press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Heddiw, da ni'n dathlu bod na 30 mlynedd ers i'r ddau dîm yma gwrddwetha mewn gêms Llangrair. Williams, cri, penderfynol. Da! A mae Thomas yn agor esgorio i'r ymwelwyr. Heniad gan Darren Thomas yn ddigon i roi Caernarfon ar y blaen. Ddigon o le gan Davies. Mae rhaid i Davies sgorio fan hyn yn oes! A mae o'n gwneud efo cymorth gwiriad. Mae i roi Caernarfon 2-5 ar y blaen. Nawr dyma'r bel a Clark. Clark! Campus! Chwip o gol. Bae Colwyn dim. Caernarfon 2. Davies yn y canol. Clark. Rob Hughes. O, mae wedi gyda da. Ac mae Davies yn mynd i fanteisio. Ac sut yn y byd a chybod Rob Hughes honna. Fe nath o, fe greodd o. Bae Colwyn dim. Caernarfon 4. Ar ôl cwrdd yng ngêm gynta'r tymor, maen nhw nawr yn cwrdd ar ddiwrnod ola'r flwyddyn o hael yr haf ar lan y môr i'r gwynt, a dim gymaint â hynny o law diolch byth ar yr ofal. Caernarfon sy'n cwrdd o Bae Colwyn ac ar drothwy'r addunedau, mae'n amser cofio'r hen draddodiadau. Pêl-droed dros gyfnod y gwyliau a'r cefnogwyr yn heidio yma pnawn yma. Mae'n hyfryd cael bod yma, fyw o'r S4C. Croeso fawr ato ni, Owain Tyri Jones yn cadw cwmni ni hefyd. Brafod yma, Owain. Neis iawn, gofod yma. Ni sôn am y gêm a pwysigrwydd y gêm ar ystadegau. Beth sy'n taro chi? Mae da ni gannoedd o gefnogwyr oddi cartre. Digon o gefnogwyr y Caernarfon, fi dros 1000 mae'n siŵr. Mae'n teimlo fel achlysur. Ti'n beth sy'n byd gwechtel pan ti'n chwarae'r gem yma o gwmpas cyfnod y dolyg, ambell waith y gem a darbi, ac mae'n siŵr hon ydy'r darbi agosa bron a bod, felly gaddo dipyn o wyrgylch, chwaraewyr wrth i bodda y glawdd os yma, ond ni'n disgwyl rhyw gae hen ffasiwn, cae tatws os licid i, ond chwarae teg i'r clwb yma. Mae'r cae'n edrych yn gret, ac gobeithio fydd hi'n gêm cystal fydd y cefnogwyr yma wrth i bodda. Ie, dim hael fod gysyn ni ar y penwthnos agoriadol. Dim amheuaeth am hynny. Ond mae'n penwthnos prysur. 2 gêm heddi, 2 gêm ddoe yn uwch gyngrair Cymru JD. A mae 3 clwb wedi sicrhau eu lle yn yr hanner ucha bnawn ddoe. 6 tîm yn yr hanner ucha, 3 yn sicrhau eu lle. Oherwydd hyn, gêm gyfartal oedd hon, Aberystwyth yn erbyn Hwlffordd ac Aber yn mynd ar y blaen, 9 munud, Harry Owen yn sgorio fyna. Hwlffordd yn taro nôl, Taylor Crossdale a'i 7fed o tymor, 10 munud cyn yr egwyl, ond gorffennodd hi'n gyfartal. A mae hynny yn golygu bod y Bala a'r Drenewydd oedd hefyd yn cwrdd bendant yn yr hanner ucha, dim bod yn ymwybodol o hynny. Pan wnaeth hyn ddigwydd, Aaron Williams yn sgorio eto i'r Drenewydd ar ddechrau'r ail hanner. Fe yw prif sgoriwr y gyngrair ar hyn o bryd ar 16. Un yn glir o Jordan Davies o Gei Conna, ond y Bala enillodd hi. Joe Malkin yn cael 2 hon yn gwyro i mewn i'r gol, cwarter awr o'r diwedd. A'r gol fuddigol yn hwyr iawn hefyd, 2 funud dros y 90. Malkin unwaith eto, degawd yn y 6 nawr i'r Bala. Y rheolwr Colin Caton yn hapus gyda hynny. Tipyn o gryniad iddyn nhw, a tipyn o beth yn yr hanner ucha. Hefyd yn yr hanner ucha, Met Caerdydd gêm ddi sgôr yn y bari, felly Bala Drenewydd a Met yn bendant yn yr hanner ucha, sy'n dangos wrth i ni weld y tabl, pwysigrwydd y gêm yma. Owain, wedi gyda Caernarfon, Hwlffordd, a un o Pen y Bontal ynddi. Yndi, mae'r frwydr dal ymlaen, a dwi'n meddwl fysa Caernarfon wedi teimlo, maen nhw'n sbio ar y tabl rwan yn meddwl, da ni siomedig, da ni di syrthio allan o'r 6 ucha. Dwi'n meddwl sa pawb o gwmpas y clwb yma wedi disgwyl gweld Hwlffordd yn cael buddigoliaeth yn erbyn Aberystwyth, felly eich bod nhw'n bwynt ar ei hôl i, ond ti'n gwybod be, mae'n ei dwylo nhw rwan i fynd allan, gwneud siŵr bod nhw'n dod dros y rhediad gwael maen nhw wedi bod arno yn ddiweddar, ac cael y buddigoliaeth holl bwysig na. Mae'r rhediad gwael na yn ddiddorol, achos
pobl yn sôn am dymor Caernarfon yn gweud anghyson, methu cael rhediad at ei gilydd. Wel, maen nhw wedi rhoi rhediad at ei gilydd, yn anffodus. Colli maen nhw, colli 5 allan o 7, beth am yr amseru yna? Ie, diolch yn gret, na di. Wrth reswm, oedden nhw'n meddwl eich chydig wythnosau nôl bod nhw wedi gwneud y gwaith caled, bod nhw yna yn y 6 ucha, be all fynd o'i le? Wel, mae'r rhediad diweddar yma, dyna sydd wedi mynd o'i le, ond mae yna dal amser iddyn nhw ddod drwy hynna. Ac fydd y chwaraewyr, mae yna ddigon o brofiad yn y tîm ar y cae yna i wneud siŵr fydden nhw'n iawn. Ie, ond dyna ni'n barod am y gec cyntaf. Mae'n bron yn barod. Cyn i ni gael mwy am hynny, dewch i ni glywed gan y rheolwyr, a Nicky John sydd wedi bod yn holi nhw. O Richard, cadwch tynged chi'ch hun yn eich dwylo chi'ch hunan. Dyna di'r nod yn syml heddiw yma, ie? Ia, dyna mae'r nod i bod, a wedyn tan y gêm dwytha, lle wedyn yn amlwg efo canlyniad hafd y dwestoi. Mae rhaid y cyfle ni wan, rhaid yn ôl dwylo ni'n hynna, mae rhaid ni fanteisio hynna. Our performances have been decent, you know, and worthy of more points. But that's football, you know, and the lapses of concentration that we keep having can happen, you know. First half against Bala last week, we just weren't at the races, and we can't start like that today, because if we do, we'll find ourselves with a mountain to climb. Fydd na dipyn o dorf swnllyd yma heddiw a'r tywydd di amharu ar y cae hefyd. Faint o her fydd i allan yna pnawn yma? Fydd, wel, chi'n gweld ar y gemau gyd ddoe, faint oedd y gwynt ag y glaw yn ceffaith ar y gem. Gobeithio ni ddim sbwylio fo gormod lle. Gafon ni ffyr y gem da yn lle nhw tro dwytha, so gobeithio fydd un peth ar un canoniad. Diolch yn fawr iawn a poblwg. Diolch. Doedd hi'n dipyn o ganlyniad i Caernarfon ar y penwythnos agoriadol na. Cwestiwn i Owen Tyler Jones, beth o ti'n neud pan o'n ti'n 16, Owen? Chwarae i glwb jyst lawr y lôn. Dwi'n meddwl, ie, y clwb yna, y clwb arall yng Ngogledd Cymru. Ni ddim yn sôn am y dartiau. Luke Littler yn 8 ola pencampwriaeth dartiau'r byd, ond mae yna gŵr 16 oed yn y gol i Caernarfon y dyddiau yma. Wedi dod mewn i'r tîm, Harry Thomas, Webb wedi gadael, a mae wedi creu argraff hefyd. O chwarae teg iddo fo, ti'n gwybod, mae'n amlwg di dangos rhywbeth fod y tîm rheoli yn ei drystio fo i roed o yn y gol na. Ond heb os gen ti gol geidwad sydd yn 16 oed, dim ots pa mor dda wyt ti, tîm mynd i gael dy dargedu. A dyna'n union fi Bae Colwyn yn neud. Felly mae yna ddyletswydd gan amddiffynwyr profiadol Caernarfon i edrych ar ei olo, bod yma'n cael gormod o waith, ond ddylia fo ddisgwyl, yn enwedig efo'r tywydd, efo chydig bach o wynt, fi yna dipyn o groesiadau yn landio ar ei ben o, gwn i weld os mae o ddigon da. Gobeithio fydd o i ddelio fo hynna. A'r profiad yn hym Bae Colwyn hefyd yn amlwg yr hynny. Nid yn unig Steve Evans, y rheolwr, rwy'n fel Sam Hart hefyd. Mae yna bobl sy'n barod i fanteisio. Ie, gweld gol geidwad 16 oed, dwi'n synnu bod Steve Evans heb ddewis ei hun mwyn rhoi ei hun ar ei ben o. Ond Sam Hart dros y blynyddoedd, gymaint o brofiad, ond y droed chwith fygythiol na. O'r cicia gosod, hyd yn oed o chwarae agorad hefyd, mae o ddigon da efo'r droed chwith na i landio'r peli, lle bynnag mae isio, a fydd na dipyn o hynna mynd ar ben y gol geidwad ifanc, dwi'n siŵr. Wel, ni'n edrych mlaen, mae dyn ni gêm fyw i chi. Ar ddwrnod olar y flwyddyn ar S4 Caernarfon yn erbyn Bae Colwyn, y gwylanod o Bae Colwyn. Ni'n gyfarwydd ar gwylanod yn achosi trafferthion yn rhe'r cofis. Maen nhw yn barod amdani. Dewch nôl ato ni wedi'r egwyl.
Croeso nôl ato ni i'r ofal cartre Caernarfon. Maen nhw'n cwrdd â Bae Colwyn. Pnawn yma, yn uwch gyngor Cymru JD. Rhyw 11 awr a hanner ar ôl felly o 2023. Beth am dreulio 2 o'r oriau. Na, wneud yr hyn ni wedi wneud am weddill y flwyddyn. Gwylio pêl-droed a gwrando ar y ddau yma. Malcolm Allen a Nick Parry. Cofiwch am y botwm coch hefyd. Mark Jones a Tommy Morgan yn barod amdano chi fan yna. Ond, fel o'n i'n sôn yn barod amdano ni, Malcolm a Nick, ys dim eisiau holi beth oedd yr anrhegion dolyg. Sbectol newydd i Malcolm. A het i Parry. Nawn dda i chi, yn hymor y Twrci. Mae'r Caneri yn herio'r wylan. A dipyn o dderyn yn cydsylwebu efo fi. Am bnawn i orffen y flwyddyn. Ymwelwyr sy'n gymdogion, sy'n elynion yn wynebu tîm sy'n â gymaint i ymladd amdano fo y prynhawn yma. Pwy fydde di meddwl y bydde heddiw yn achlysur mor bwysig i dîm Caernarfon a'i lle nhw yn y 6 ucha heb i sicrhau, a fydd hynny ddim wedi sicrhau tan gêm ola cyn yr holl. Dwi newid yn hîm Caernarfon efo Paul, Meyer a Griffiths yn colli lle i Mark Williams, Zach Clark a Phil Mooney, a Bae Colwyn efo profiad yn dychwelyd Sam Hart a Jamie Cumming yn dychwelyd i'w tîm nhw. Fel da ni wedi sgwr Caernarfon ni'n mynd efo 3 yn y cem maen nhw'n gwneud tymor hyn i fyny rwan. Bradley Owen, nhw fydd yn lledu'r chwarae fel wingbacks yn cynnig hunan i lawr yr esgyll. Wedi Williams y gosod. Williams, gosod eistedd llaw Williams yn cael ei ryddhau bob un a hyn o Clark a Lloyd. Nhw fydd yn lledu'r chwarae, ond i Clark lot o gosod chi Adam Davies na mae wedi bod. A Bae Colwyn, 4 yn y cem, nhw'n dod Steve Evans deitha fi, efalla, na ni mynd yr un system y Caernarfon efo Hartstod a disgyn yn ôl lawr y chwith yma, ond fel arall 4-3-3, bod yn ymwysodol, dechrau'r droed flaen, di bod y chwarae eitha da yn ddiweddar ac yn ffansio i siawnsys o chael rhywbeth o'r gem yma. Y dyn yma, wel, mae o Cyprus, yr Eidal, igon o brofiad gan fo. Mae'n 24 oed, yr Academy Tramir, mae 8 gol yn barod a di creu argraff yn y uwch gyngor tymor hyn. Ac Adam Davies, o gyda boint i brofi yn y marn ni efo sgorio goliau ar y lefel hyn, ar ôl yr annaf hir na gath on. Mae wedi cael 11 gol, da iawn fo, hapus cael ei partner yn ôl efo fo, Zach Clark, wythnos yma, ar ôl wythnos dwytha, nath o ddim cychwyn. Wel, am 8 o'r gloch y bore yma, fi oedd Mark Petch yma i wneud yn siŵr bod cyflwr y cae yn dda, a mae'n briodol yn bod ni'n talu teyrnged mawr i'r staff a'r gwirfoddolwyr yma ar yr ofal sydd wedi sicrhau bod yr amodau yn gampus i'r hen a'r ifanc gael mwynhau gêm ola 2023 yn yr uwch gyngrair. Ac am gêms ganddo ni, glamp o dorf, oedd na 410 yn y gêm gyfatebol, gêm gyntaf tymor. Mae disgwyl dros 1000 yma heddiw. Caneris wrth gwrs yn ei melyn. Ia'r unig agwedd yn yr ystafell newid na. Oedd gan Fish reolwr y Caernarfon oedd, mae'n rhaid ni ennill. Maen nhw wedi agor y drws Hwylffordd efo'r canlyniad nad oedd yn Aberystwyth, felly'n rhaid nhw ennill. Naw ma. Wyn ar tafliad. Mae yna gic cornel gynnar a ddawol i'r rheolwr Richard Davies, sydd wedi cael tymor cyntaf da y bydde fod i dymuno i'r gemau diweddar efelychu'r cychwyn campus gafodd Caernarfon, ond maen nhw dal yn ddi hi, a mae gen nhw gic cornel yn y funud gyntaf 1, a mae'r gic i'w chymryd gan Bradley a digon i anelu tuag ato fo. Di'r glaw ddim wedi cyrraedd mewn gwirionedd, mae'r gwynt yma yn chwerlio. Caernarfon yn ymosod tuag at dorf Caernarfon. Oedd y syniad yn dda, gafodd hi ddim i gweithredu'n dda, ond mae'r pwysau
yn dal yno. A Lloyd oedd yn brwydro. A cyfle cynnar yn ôl. Bradley. Llymeddiant. Ydych chi'n teimlo bod y waith amddiffyn glew o flaen Bae Colwyn. Cyfriad cyntaf i Acpan. A mae John yn ei giro fo'n dda. A mae John yn anelu. Teg at Benwyn. Cychwyn bach positif, Malcolm, gan Caernarfon. Ia'n gwasgu y bel reit yn ymysodol. Dydy, maen nhw'n gyrru 4 chwaraewr i stopio Bae Colwyn cael unrhyw fath o ryddhad o chwarae yn y cefn. Dwi'n meddwl mae'n tactega da, oherwydd wedi ti'n ennill y bel, yn wedi ar y cae yma, mae'n mynd i dorri fan i dipyn bach, lle os ti'n ennill y bel yn agosach i'r gol y gwrthwynebwyr, fydd hynna'n fantais mawr i Caernarfon. Cartwright yn chwilio am Lloyd. Ydych chi'n ddisgwyl o'n? Wel, disgwyl hyn i ddechrau. Dim sioc gan Bae Colwyn, ydych chi'n sôn yma na, boys. Am y ffaith Bae Colwyn yn hapus o bosib eist yn ôl. Gweld beth sydd gan Caernarfon. Tîm sydd eich ddim cweit efo gymaint o hyder a fysa cwpl o fisoedd yn ôl. A meddwl reit, os da ni just yn dal yn dyn, ffeidio ildio yn gynnar, wedyn tyfu fewn i'r gêm yn hynna'n. Dwi ddim yn disgwyl gweld llawer o chwarae taclus yn ganol cae. Mae hon yn mynd i fod yn gêm lle rhaid chwarae ar y moda, peli hir i fewn i'r cwrt Cosby, pwy sydd yn ymateb gyntaf. Aros mae Caernarfon i'r capten Griff John. Symud mewn i'r cwrt 6 a mae wedi gwneud hynny. Mae cael ei hyrddio mewn tuag ato fo, mae'r ôl beniad yn mynd i ddwylo'r golwr. Un peth da, mae Mark Petch yn dyfarnu'r gêm yma, herwydd mae o'n gadael lot o bethau fynd, felly ti'n mewn gêm fel hyn yma, wrgylch da iawn yma efo'r dorf sydd yma. Mae'n un y ddau o dacl sy'n mynd i fewn, ellai bu bach efo'r amoda, ddim yn amseru nhw'n berffaith i ddechrau'r gêm, ond gan i weld, dydy ddim wedi digwydd fyny rwan, ond dwi'n sicr o weld rhywbeth, rhyw momentum yn newid efo un taco bach ffornig o'n dipyn. Wel, yn ôl yr adroddiadau i gyd, mae'r awyrgylch rhwng y cefnogwyr wedi bod yn ardderchog yn ysbryd yr wyl. Bradley ar ei rediad. A fo ydy'r gobaith mawr, ydych chi'n meddwl, mae'n groesiad da. A mae'n mynd o'r cyfle arall na, di, mae'n cael ei rwystro. Ond mae Bradley yn cael tymor da. 5 o goliau ganddo fo. Ac am hwn, maen nhw'n sôn yn uwch gyngreir Cymru tymor yma, dim amheuaeth am hynny. Ie, go bosib, Sean Bradley ydy'r un chwaraewr sydd ar y cae sydd yn gallu newid pethau. Da ni newid sôn Malcolm a finna am yr ymoda a tafliadau hir fel da ni'n mynd i weld mewn eiliad. Ond Sean Bradley ydy'r un chwaraewr sy'n gallu rhoi ei droed ar y bel a gwneud i rhywbeth ddigwydd. Ac unwaith eto, y tafliad hir na mewn i'r cwrt. Ac oedd na gyfle gwirioneddol fel na. A mewn gwirionedd, mae'n mynd arfer i safle targed, Malcolm. Wel, dwi'n mynd saff os oedd o'n y safle gwell am yn un o'n Sac Clark sy'n yma. A dwi'n just meddwl sef wedi just rhagweld yn sydyn ac yn gynt. Sef o ar ei ffordd mae'n oedi yn fanna. Nath o just ddim... Nath o just fynd ar ei sodla am chwynciad o eiliad. Nath fethu fo wedyn cael rheolaeth ar y foli na i gadw i lawr. Ie, mater o'r agweld ydi ond, oedd hi'n dafliad hir, oedd hi'n ôl beniad, fyddech chi wedi disgwyl falle bod blaenwyr yn disgwyl i hynny ddigwydd. Ti ar y cae ymarfer, ti'n neud hynny, dod. Mae'r dyn ymosodwr yn mynd i'r bel, wedyn mae'n sbinio off yn sydyn, nath o'n neud i neud go'n cyflym. Downs. Hwna, chydig bach yn llac ac yn y diwedd, mae Benwyn yn ei chasglu hi a mae Benwyn yn ceisio'r rhai Clark. Smith yn bwyllog dan bwysau. Byniad bod yn chwilio am ei gapten Macready. Wow, yna chance yma na sti. Yna gyfle da iddo basio'r bel na'n well na hynna. Oedd i troi ddyn yn hawdd. Oedd yr hediad ar
Just dim chwarae'r bel I mewn i'r bwlch. Gosset. Wel, o'n i'n dweud bod y cae mewn cyflwr da, ond mae wedi bod mor eithriadol o lib, a ydych chi'n gallu gweld lle oedd y tîmau wedi bod yn cynhesu'n ystod y gêm, a mae'r marciau mynd I gynyddu, a fydd ddylanwad hynny ar y gêm o bosib. A mae wedi mynd chydig bach yn fratiog yn sydyn. Ar ôl y cychwyn bach da gan Caernarfon. Un cyfle mewn gwirionedd. Ia, Bae Colwyn just trio y ceisio am, just trio tynnu sting o'r tempo o'r gêm. Ac trio distewi'r dorf dipyn bach o ran cefnogwyr Caernarfon. Cridi allan at Jones. Bradley, cael ei gyrraedd gwaith da gan Jones. Chwilio am Acpa, nôl at Jones. Meddwl am yr ergyd. Mae'r ergyd yn y diwedd yn wyllt. Ac y cyffyriad ola gan Cumming. Pêl-droed da gan Bae Colwyn allan o'r asgell le yma. A ti'n edrych ar Jones pan nath o chwarae'r 1-2 efo Acpa. Ti'n meddwl, fe ti'n ddod gymryd jar yn syth. Ond ydy'r ergyd yn y diwedd. Lle cosan. Ie, ddim yn siŵr os mae just yn bownsio, just yn boblo ar yr eiliad ola, herwydd oedd hi'n bas bach neis, just cyffyrddiad bach feddal os licid I reit I fan I lwybr, doedd ddim yn gorau newid dim byd, ond yr un peth I arwain at y cyfle yna. Caernarfon, newydd sôn am Sean Bradley yn ymosodol, y talent I ganddo fo, ond os mae o'n cael ei adael un yn erbyn un mewn safle lle mae'n gorau amddiffyn, mae hwnna'n sicr yn rhywbeth fydd Bae Colwyn yn meddwl allan I gymryd mantais ono. Dwy bel ar y cae. Ac am stori di hon, ynddo. Golwr y tîm cartre. 16 mlwydd oed yn camu I radwy ar ôl I Lewis Webb, y golwr cydnabyddiedig gadael. A mae wedi creu gymaint o argraff. Harry Thomas a dybed. Deled Ionar a fydd na golwr arall. Mae'n dipyn o fenter. Ymddiried yn llwyr mewn bachgen 15 oed am weddill y tymor. Bradley. Trio mynd heibio. Mark Jones gath o'r bel drwy'r coesau. Williams, y profiad yng nghanol cae. Ac allan at Cartwright. Lloyd, yn cadw hwnna'n fyw. Gwaith da gan Lloyd, mae'n dal I fynd. Bel wedi cael ei hanelu tuag at Clark. Edwards. Gosset. Bae Colwyn fod yn ofalus. Mae'n nhw'n ildio'r meddiant braidd yn rhad. Lloyd. A mae'n gigo fel arall. A Bradley sy'n ei chymryd I, a Bradley yn ôl I arfer yn llawn triciau. Ia, dwi'n just bod tro meddwl, os ti isio nutmeg gyfri, mae rhaid chdi ddod allan efo I ochr arall hefyd. Gwych gan licio'r syniad, licio'r sgil, licio bob dim, ond os ti isio nutmeg gyfri, mae rhaid chdi gael y bel ochr arall. Bradley I gymryd y gornel. Griff John, y capten, yn un anelu tuag ato fo. Mae'n mynd yn holl ffordd yna ergyd dros y bar y cyffyrddiad cyntaf gan Louis Lloyd. A wedyn Mooney. Wel, ni tharoi nes at y lleiad nag at y gol. Ia, dim argoeddi o gwbl na, oedd o'n mynd I cael ei ben dros I ddechrau, mae'n atho just i'w swingio mwyn ein byd I droed chwyth. Ati hi just I trio cael ei fath o gysylltiad a thi hedfan dros y brar. Ond bydd Bae Colwyn wrth I bod degfyn y cyntaf, maen nhw wedi setlo pethau I lawr. Efalla, ni'n just meddwl mae Jones yn lawr yr asgell le, mae'n mewn ffordd allan. Un nhw. Ie, maen nhw wedi setlo mewn i'r gêm yn dydyn. Y bel gan Downs. Dangos gormod o'r bel o lawer. Ac mae I lwybr Clark. Clark yn cael ei anel I annog yn hytrach I tharo'n gyflym. Mae'n mynd I hun gwaith da gan Clark. Ar draws, Gosset yn cael yr ergyd. Dyma'r cyfle falle. Mae Lloyd yn cymryd gormod o amser a gyda waith am ddiffyn campus hefyd. Ond neu gafodd Gosset a Lloyd gyfleon da fan yma rai chi ddeud. Cyfle gorau'r gêm I fyny rwan efo Gosset sy'n cael ei gwych gan Clark. Cryf, corfforol, cyflym, lawr yr asgell chwyth ma. Just bod yn positif. Ar ôl cael ei adael allan o'r tîm strwytha yn y Seintiau Newydd. Pwynt I brofi ella, ond ia. Ond gyda fo ddipyn rwng I ddanadd efo yna. Gwych o bel yn ôl at Gosset. Ac yn sydyn.
Mae'r storm di cyrraedd, mae'r glaw yn chwipio. Ac yn unol ac y drefn arferol i gyfeiriad y tîm sylwebu. Mae'n gwneud hynny. Cic gornel ar weitha'r protestiadau, ond dyma'r cyfleon. Ia, ffordd oedd ydyn ni nôl, mae'n anodd am edrych, ond oedd yn gwybod, ia, da ni'n llawer yn byd yn anghywir, dan gosich, ond dal i fod, ti'n disgwyl o sgorio. O, a fydd o'n disgwyl sgorio, ond dwi'n meddwl yn lle canolbwyntio, hei, fydd o'n siomedig nad ydy wedi sgorio, ond y gol yn dod o'i waith da fo yn ganol cae. 4 gwaith yn barod, mae jyst i torri'r chwarae fyny, a wedyn chwarae'r bas syml, ond trona nath o gario ymlaen efo'r hediad. Cyrraedd y cwrt Cosby, methu sgorio, ond fi Caernarfon yn ddigon hapus efo'r pwysau sydd wedi bod yn y munud y dwytha yma. Maen nhw'n curo ar y drws. A mae Bae Colwyn dybia i yn mynd i deimlo bod yr adeg yma'n adeg pwysig. Maen nhw wedi gallu gwrthsefyll popeth hyd yn hyn. Ond ara bach, mae'r pwysau'n troi'n gyfleon. Cyfle i ddod eto. Oedd angen pas mor heriol a honna, ond mae'n un dda. Mae'n cyrraedd Bradley, wedi cael ei gadael gan John. Bradley mynd i hun. Disgyn Petch yn edrych yn ofalus iawn, dim diddordeb o gwbl. A cyfle bach am wrth ymosodiad. O, yna afal ar Sean Bradley, yn cwestiwn amdano ni, ond dim digon ella. Y bel mewn, ond ag am sefyll. Ac Acban sy'n cael ei ddal, ond pwynt dadleol cynta'r gêm, falle. Ie, Bradley'n dod i fewn i ddyn, edrych am yn gadael ni gris o. Oce, sgynno ni ddim biar dyddiau yma, ond mae'n gadael ni gris o. Mae Sean yn plygu mewn dy fo hefyd, yna yn help iddo fo gael y kick o'r smotin. Dim twyllo dyn yma. Mae'n digon yn eich dyn o gweith, o ti? Ti'n gwybod beth, sa'n ni yn yr uwch gyngor yn Lloegr, mae hwnna'n benalti. Unrhyw dynnu Cris dyddiau yma, ond ti'n gwybod be, Sean aros ar dy draed, boi. Na, dim penalti, ddim yn y gyngor yma. Dynion sy'n yma. Ia, di hogia blaenau. Ddim fel arfer yn mynd lawr ar gyffyrddiad fel yna dyn. Mae Caernarfon wedi cael gafel ni pyn bach rwan do. 5 munud bach. Maen nhw'n rheoli'r gêm a os nid ydw gael y peli mae trwy Goset, trwy Mark Williams a lledu'r chwarae o un ochr y cae i llall. Fe geith nhw hwyl arni. Sac Clark un ochr chwyth ma. I Lloyd ochr arall ar yr ochr dde. Da ni'n gweld llawer yn o eto, ond mae wedi creu argraff a cydylanwad ar tymor yma i Caernarfon. Mark Williams ni gadael i. Mae gymaint o'r gêm yn cael ei chwarae yn hanner Bae Colwyn o'r cae. Ond mae yna ambell i awgrym o wrth ymosodiad i bod. Dim mwy na hynny. Cartwright. Lloyd. Rwy'n bach o le. Mae'n argyd yma tu allan. I droed. A cefnogwyr Bae Colwyn tu ôl y gol. Yn ddigon bodlon gwawdio ar ymdrech yna. Ac yn heiddi hefyd oherwydd oedd o'n 5 llath ar ei gynall yna trio troed de, oedd ei siap i gorffon hollol anghywir i gymryd ergyd fel yna ar. Ac hefyd, os rhywbeth oedd ei mynd, oedd hi wrth y cae fwy na mynd ar y gol. Ia, diolch byth bod yn chwarae lle mae'r rheolwyr yn sefyll. Ond ydych chi syniad mor lib ydy hi. A'r gwaethygu mae'n mynd i wneud. John yn cael ei giro. Dal i dir wedyn. Bel allan at Jones. Jones nôl mewn yn chwilio am Acban. Bradley gwneud i waith amddiffynol Goset. Bel yn cael ei cholli'n rhad gan Davies. Goset mewn ac o hwnna'n drosedd ar Sam Downey. Ia, bendant oedd hi'n drosedd. Just trio. Dwi'n meddwl rhwystredigaeth mwy na ddim byd arall oedd oedd wedi pel i fewn i Sac Clark. Sac Clark di byd bach eto ar ei sofla. A wedyn Dan Goset yn trio gael y bel nôl. Gip di chymryd yn sydyn. Wythiad bach. Yn rhoi'r gigrydd, da chi'n teimlo falle gallai dyfarnwyd i gadael honna fynd.
Ia, fel arfer, mae Mark Fetch reit da yn gadael pethau mynd. Ali, just... Be mae Mark yn neud yma na? Sy'n rhaid bod mynd lawr o'n. Neud ffasiwn beth, gadael gêm mynd, cari fath o. Neud am i'w tempo, i'w lif i'r gêm. Ie, mae'r amodau, y math amodau mae angen bob cymorth ar y chwaraewyr, a mae hynny'n cynnwys cymorth gan y dyfarnwr i adael i bethau fynd. Be oedd Acban yn neud? Gwthio'r dyn oddi ar y bel o dan drwy'n y dyfarnwr cynorthwyol, mae hwnna'n gic wan o mae'n cyrraedd Goset. Mae'r gêm yn fratiog yn sydyn, a mae hynny'n newyddion da i Bae Colwyn. Goset. Licio'r syniadau yma o trio cael y bel tu ôl i'r amddiffyn, ond jyst ar adega, dwi'n meddwl, sa'n nhw'n mynd i cymysgu chwarae. A dwi'n beth sy'n digwydd, mae Bae Colwyn yn jyst yn syrthio nôl 10 llath, felly di'r bylch o ddim tu ôl i'r amddiffyn adag hynny. Mae angen i fynd i ymdderu nôl y bel. Dyna lle ti'n methu rhywun fel Darren Thomas, de. Bai chdi dyn i gynnig. Y glaw ma, y storm ma. Gathon ni mewn Flint, faint byddefnos yn ôl. A mae'n di dilyn chdi fa, feddiw. Y gêm ola cyd y dolyg a nawr y gêm ola o'r flwyddyn. Be alwn i'r storm yma? Storm sgorio. Na ni, lle. Acban yn cael ei gyrra gan Williams. Williams mewn yn galed. Gwaith da ganddo fo. Goset. Smith. Hart. Caernarfon allan o'r 6 ucha am y tro cynta'r tymor yma. Allan o'r 6 ucha ar yr adeg anghywir, ond mae'r gobaith o orffen yn y 6 ucha yn dal yno. 2 gêm bwysig. A mae'n gyfnod o golli cyfri ar sawl cic rydd sy'n cael ei hildio rwan. Di, just yn colli smarc bach y gêm. Ni'n edrych ar jyst dal ar y bel, dar o'r bel. Dwi'n math yn ormod, dwi'n cael yr opsiynau i gwmpas. Ie, dwi'n meddwl Creamer oedd o, de. Creamer jyst yn hedfan fewn o'n nunlla bron o bod i gael digon o'r bel wrth droed Sean Bradley yn fanna. Os fysa Sean Bradley di medru jyst dod allan o'r twll bach yna, mi o'n opsiynau gan Caernarfon os fysa'r bel di gael ei lledu. Mae angen sparc. Y gig mewn gan Mooney. Hi bwy mae'n disgyn, di ddim yn disgyn i Bradley. Dim ond mor bell a Cartwright. Cartwright am bwysau gan Acban. Mooney eto. Cartwright. Cyfan braidd yn llonydd. Mae angen rhyw rediad, rhyw weledigaeth gan rywun. Gêm ola y flwyddyn, ond i ddod. Round 2. Cwpan FA Lloegr. Wrexham yn mynd i'r amwythig, ac ydy mae'n fyw unwaith eto. Wythnos i heddiw, hanner awr wedi 1 yn fyw ar S4C, a mae'n hen edrych mlaen, hen siarad, ers i'r newyddion dorri bod S4C yn dangos y gêm honna. Mae'n dawel ar weitha maint y dorf. Hart, gwneud digon. Edwards. Cyfle arall i'r hoeddi mewn ormod o lawer honna. Oedd breichiau Sean Bradley yn deud y cyfan. Taflu breichiau mewn rhwystredigaeth. A mae'n olwg rhwystredig ar Fish. Fel mae'r rheolwr mae'n cael ei alw. Falle mae fos i hepusa yn y glaw yma. Ia, jyst edrych ar y gwynt. Ti'n mae'n newid stael y gêm i pyn bach oedd hyn. Mae'n mynd dod i gwyneba ni fan hyn, felly mae'n dod ar draws y cae. Dwi'n mynd tu ôl i Bae Colwyn o gwbl i lawr y llethyr sy'n ma'n Caernarfon. Mae'n mantais i neb na di ar y munud jyst bwylio'r gêm, mae o. A mae'n gweithio chi. Diolch am hynny, Malcolm. Just bod eisiau clywed. A fi sy'n gael ei gyd, yn ti'n iawn am yna fod y bom-bom.
Clark yn brwydro. Clark yn dal i'r redeg. Gwaith amddiffynol penderfynol gan Craig Edwards chwarae teg iddo fo. A mae Edwards yn canfod Cae Owen. Cae Owen sy'n eistedd o flaen yr amddiffynwyr. A Hart fyny at Acpan. John efo fo. Bradley nôl at Mooney, nôl at y bachgen ifanc Thomas. Mae Bale yn disgyn i Davies. Nawr te, mae angen ysbrydoliaeth, mae angen gweledigaeth. Mae'r cyfle yn y diwedd yn dod i Lloyd. Ei ergyd o, oedd hi blaid yn amlwg be oedd o'n mynd i wneud. Hynny'n gymorth i'r amddiffynwr. Williams. Bale eto at Davies. Diam fynd i hun, Davies ar ei ddloed chwith. Mae'n penderfynu pasio at Clark. Clark yn ergydio. Clark yn just... Oedd wedi colli map o lle oedd o ar y cae, doedd. Meddwl mae sort o ti bod strong oedd yn meddwl am map. A fe o'n i'n trio wneud bod troedd gwybod lle oedd y gol. Beth bynnag o'n i'n gwybod lle oedd y gol, o'n i'n fy nghefn i'r gol, ar ochr y gol, gwybod lle mae'r gol. Oedd o ddim, oedd wedi colli'r map yma o'r gwrs Cosby. Clark, pan oedd o droi, nath o jyst ergydio, i'm yn gwybod lle oedd o. Hynny yw, os na awgrym bod Caernarfon yn gweithio rhy galed, yn trio rhy galed, hynny yw, a dyna un o oblygiadau bod ar rediad gwael. Os ti'n gwybod be, yn y cwrt Cosby, bendant, oherwydd ti bron yn gweld bob ymosodwr neu'r amddiffynwyr sydd wedi cael cyfleo, maen nhw'n brysio'r ergyd yna. Bron bod yna rhyw panic bach yn trio i gorau gael yr ergyd tuag at y gol cyn gyntar a sy'n bosib. Yn lle just cool heads, just relaxio dipyn bach mwy, oherwydd mae'r dynion yn y cwrt Cosby, o gen y 3 neu 4 yma yna, yn disgwyl am y bas ola yna. Ac os yna un peth wedi gweithio i Caernarfon y tymor yma, wel, y chwaraewyr newydd sydd wedi cael ei dwy'n i fewn i chwarae yn y llinell blaen ydy hynny. Mae goliau wedi bod yn un peth, mae Caernarfon wedi bod yn gallu sgorio. Ac os a gol yma nawr, Lloyd, unwaith eto, yr amddiffyn yn effeithiol tu hwnt. A mae rai talu clod i Cae Owen ag i Downey, maen nhw yno yn cynorthwyo pa mae angen help ar yr amddiffyn. Ond am faint, Denig, maen nhw'n ildio, dwi'n ond nhw wedi'r gweitha yn yr uwch gyngrair hyd yn hyn, tymor yma, Bae Colwyn. Wel, sa neb i ildio mwy o goliau yn y 6 uchan a Caernarfon chwaith. Felly fe ddyle fod yna goliau yma. Ac unwaith eto, y ddibyniaeth yma ar y tafliad hir, ddim byd i dod o hynny hyd yn hyn. Dyna'n bwysig, de. Ti'n gwybod i'r un cyntaf fel arfer ddim yn mynd i sgorio. Felly mae'n rhaid i fod yn rhedeg wrth y bel, amseru y rhedeg yna, ymroi i dyrediad yna. Ne, beth ydych chi'n jyst rhedeg nes sefyll yn stond. Yn gwybod beth ti'n neud. Mae'n rhaid i symud yna yn gwybod yn union yn barod ar blaen dy draed i gael rhyw fath o ergyd i fewn. Ie, a fel oedd y ddau ohonych chi'n sôn, hawdd ydy sôn am y glaw sy'n mor amlwg, ond mae yna wynt yma hefyd, mae'r gwynt yn chwyrlio, mae hynny'n gyd pethau'n anodd. Mae'n fler, dim amheuaeth am hynny. Mae'n gwbl fler. Dafiad yn fer, di hynny'n mynd i esgor ar fwy o lwyddion. Bradley, arferchog gan Bradley, dal i fynd. Ond rywsut. Mae gwaith penderfynol, amddiffynol Bae Colwyn yn dal i weithio. Ond Bradley, da chi'n teimlo di'r gobaith. Cartwright. Mae Bae Colwyn yn hollol hapus gweld Cartwright yn anelu am y gol o 10 llath ar 20 a mwy. Yr bêl gan Mooney. At i Captain John. Mae'n goleio chydig bach yma. Mae'n ysgafnhau. Mewn i ail hanner. Yr hanner cyntaf. John yn chwilio am Davies. O, mae honna di mynd dros ben yr amddiffyn yma Davies. Dwi'n mynd i allu mynd i hun. Ac ar hyn o bryd, bob tro mae angen rhywun mewn Cris D am ddiffyn. Mae'r dyn mewn Cris D yno. A mae Acpan drian, wel, mae o athnawn caled iawn o'i flaen ydy. Fyny'r blaen ar ei ben ei hun. Mi wneith o erlyd popeth gnaif, ond
yn ymosodol di Bae Colwyn di cynnig dim na dyn. Na, ac dwi'n teimlo sori dros yma hefyd fel ymosodwr am yn hyn oherwydd dwi'n jyst edrych ar y bylcha anfarth sy'n tu ôl efo y pellter o'r dyn nesa wrth i ymylo pan oedd y bel neu fyny wan o 30-40 llath a dwi'n meddwl o'n medru cael gafel ar bel so fo'n gorfod neu rhywbeth efo'r bel i hun mynd heibio rhywun neu trio creu ymdrech i sgorio ar y gol. Gosed mewn oedd o'r ochr ond does am cic rydd hyd yn oed yn cael ei rhoi dwi'n meddwl. Oedd hi'n dacl ffyrnig yn doedd, mond un peth yn meddwl Danny Gossett yma, cymryd y bel ia, ond os yna gyfle fynd drwy'r dyn hefyd. Tacl 10, dim problem o gwbl efo honna, oedd hi'n ffyrnig. A gret tacl, wbeth i ddeffro y gema. Wel, fel mae pethau yn sefyll ar hyn o bryd, petai'n gorffen yn gyfartal, fel ne fydde hi. Caernarfon yn ôl mewn i'r 6 ucha, ond un gol o wahaniaeth ar cyfan yn mynd lawr i'r gêm ola cyn yr holl a Pen y Bont yn chwarae am hanner awr i 2 pnawn. Mae angen cadw llygad arnyn nhw hefyd. Goset. Fel mae'r gêm yn mynd yn ei blaen, fel nad os na gol yn dod, mae yna obaith o hyd i Bae Colwyn coming. Ac yn y diwedd John y geid na'r ferchog, a John yn rhyddhau wyn. Mae'r dacl honna, iawn, mae honna yn drosedd. Just aros yn ei draed, Griff John. Oedd o'n gwybod oedd o'r dydwytha rhwng o'r golwr, felly just aros yn rhaid, dim neidio i fewn o gwbl efo'r dacl. Chwarae gwell gan Bae Colwyn. Oedd i rediad bach da gan Cumming i fod yn 10. Ond hwn, faliodd i dir, gadwodd i ben. Ia, a pan ti'n y cwrs Cosby, mae'n anodd wneud weithiau hefyd ti eisiau trio ennill y bel. Erwydd mwy ti'n cael dy bacio nôl, ydy ti'n agosach i'r gol dwi ti ildio. Bradley, ddim cweit yn gallu cyrraedd. Hwn oedd y cyfle cyntaf, neu'r tro cyntaf, da ni wedi gweld Bae Colwyn yn cymryd rhyw risg bach, ond rhyw 4 neu 5 o chwaraewyr yn agos iawn at y cwrs Cosby, gan gymeriad gan Cummings i fynd am y step-overs yn erbyn Griff John sy'n un o'r goreion mewn sefyllfa amddiffynol 1 yn erbyn 1. Ond o bosib bod i hyden nhw'n tyfu, ond bod nhw'n dechrau meddwl, mae'r storm gan Caernarfon wedi diflannu, da ni yn y gêm yma. Bedwyn, cyn chwaraewr Aberystwyth wrth gwrs. Fo sy'n cymryd y tafliadau yma o'r dde neu o'r chwith. Bod arall i'n hoedi mewn. Mae gan Williams. Williams meddwl mynd i hun. Ond o'n bel dda mewn. Ond unwaith eto. Amddiffyn Bae Colwyn yn dal i tir. Smith yn y gol. Bryd hynny yn effro. Ar fenthyg o gair mae'r golwr wrth gwrs. Cyfle i Caernarfon fanteisio. Popeth yn cael ei anelu tuag at Bradley dydy. Yn o Bradley, felly mae'r goriad, herwydd mae'n sôn yn gynharach o sgiliau sy'n ganddo fo i just i wneud rhywbeth neu greu rhywbeth i'r digwydd. Sam out oedd hwnnw. Roedd ni sôn dipyn am Sean Bradley a mae yna eitem hyfryd ar YouTube sgorio. Sganiwch y cod QR na a mi gewch chi eitem efo Nicky John yn sgwrsio efo'r asgellwr o Flaenau Ffestiniog a mae'n eitem sy'n werth i gweld. Felly yn syml iawn, sganiwch y cod a mi welwch chi Sean Bradley a'i hanes difyr. A gyda llaw tra bod ni yn trafod YouTube sgorio, mae yna gyfle i weld bob gol, bob tackle uchafbwyntiau'r gemau i gyd eto ar YouTube sgorio. Ac diwedd y pnawn, efo gemau ddoe yno'n barod, fydd gemau heddiw yno hefyd. Pip bach yn ganol caen o fan, Danny Gossett eto, tacl ffyrnig yn y fo'n Cae Owen, just yn tio sefyll i dir yn ei erbyn o fanna. Wel, mewn â hi eto. Pryd mae'n mynd i ddisgyn Hart yno. Mae brofiad o wedi bod yn allweddol bwysig. Ac
yn ara bach o Wain Tudur Jones. Ydy hwn yn mynd yn fwy ac yn fwy rhwystredig? Yn dim yn siŵr. Oedden ni sôn cyn y gêm am y ffaith a ti newydd ddangos y gyngred, Nick. Wel, dim chdi yn bersonol, chi ond ydych chi'n sôn amdano fo. Ac y cyfle sy'n gang Caernarfon heddiw i gael buddigoliaeth yn erbyn tîm y dyn yma sydd wedi fod yn stryglo. Dyna di'r gwirionedd, ond unwaith mae yna hanner awr wedi mynd heibio, ti'n meddwl, da ni wedi creu ddipyn, ond da ni'n difydd yn agos at sgorio. Felly o bosib fydd Richard Davies Fish yn dechrau rhyw boen i chydig bach, sy'n ni'n tybio. Os da chi eisiau gweld i'ch afwyntiau, gofynnwch i ni, gofych chi gweld nhw. Hart. Sôn am Steve Evans, os dwi'n iawn, ddoth ymlaen fel eilydd yn y gêm Lefyn Bala. Dros dytha, hwyr iawn, ond mi ddoth ymlaen. Yr i seren y gêm iddo fo hyn. Ie, no te. Pryd ma amynedd y dyfarnwr Mark Petch yn mynd i ddod i ben? Wel, fanna. Ac Carden Felen gynta'r gêm i Tom McCready. Iawn, oce. Mae'n ein o ddau dacls ffynnig di bod i fynd i mewn mi. Dwi'n siŵr os mae'n gyffwr ysi. Dwi'n anna. Dwi'n bach, come on. Dwi'n gallu melyn. So, di gallu ar ystod i ddau nefyd, dwi'n meddwl. Nath o neidio dros dy fo mwy na ddim byd arall mae Gridi, ond gallu melyn. Wel, hynny yw, da chi'n teimlo weithiau, fasa dyfarnwr yn gwadu'r ben, ond mae hwnna'n cael ei rhoi, ac os maes o lawr rhaid i rywun gael un yn doedd. Dyna beth o, oedd rhywun yn mynd i gael un, ia, ti'n iawn. Cartwright yn rhoi i mewn, William John. Mae'n disgyn iddo fo efo'r ail gyfle. Davies, cadw i lygad ar y bel. John eto, cyfle i ddara i falle. Pwy sy'n o? Hart. Mae amddiffyn Bae Colwyn i fod yn deg yn chwarae dda, a mae Acpan yr hedeg ar ôl popeth. Bydd Bae Colwyn yn ymwybodol hefyd, hefyd. Tymor yma yn yr ofal yma'n hyn, di ddim di bod mor hawdd i Caernarfon cyn o'r gêm yma. Lle oeddech chdi'n ofn dod yma i stalwm. Ti'n bod dros y blynyddoedd, a blwyddyn yma, 10 gêm gartra. Di colli 5. Wel, mwy na hanner. Ti'n bod felly 4 maen nhw'n di ennill. Wel, falle mae hanner yn Ockham wedi 5 o 10. Damdio mae yw. Y bel gan Jones. Williams ni daclo fo. Cwestiwn arall nes i ddim diall. Cwestiwn arall nes i ddim diall. Na ddeitha chdi wedyn. Edwards. Gossett. Edwards di chwarae'n dda. Downey. Fight. Dyma gyda chi ryw deimlad. Dyma'r math o gêm lle mae gwrthwynebwyr yn gallu dwyn gol, dwyn canlyniad. Mae honna yn bas dda tuag at y capten eto. Mae Creedy di cholli hi. Ond mae yna ambell i gyfnod bach o basio slick gan yr ymwelwyr. Clark yn chwilio am Davies. Hart sydd efo fo, wrth gwrs. Mae Hart yn gwybod lle i fynd. Mae'n cael y croesiad mewn, mae'r golwr di methu hi. O rywsyd mae'n cael ei chlirio gan Downey. Smonach yn y gol gan Smith. Mae wedi cael di hangfa. Pan oedd y croesiad doi mewn, yn ein edrych ar chwaraewyr Caernarfon yr rhedag i fewn i Cwrs Cosby ac Sorry Nick, a dim un nhw yn deitha fi, na cofn i'r bel lot, rhaid ti edrych a meddwl, oce, mae'r golwr di methu, ti ar bod yn y draed, na, ti jyst redag i mewn yna, sac, Clark yn neud hynna, redag i fewn yna, dim lwc lle mae bobl dweud, na, ti angen fod ar bod yn y draed yn meddwl yn well am yr bel na fynd i fynd. Ie, mae'r golwr sy'n arfenthig o gair yn y Nightline Drwm. Edwards. Fyny tuag at Cumming. Cartwright. Mae Cartwright, John a Mooney yn dallt i gilydd i'r dim yn y cefna. Cyniad yn cael ei hildio Kai Owen. Ond ie, da chi di ddeud o mor aml, Malcolm, ond mae o'n wir yn dydi. Mae angen i chi ragweld yn does. Pa gofn i'r bel dod i'ch ffordd chi? Wel, am y sodwr, mae'n rhaid i wneud. Adweithio efallai mae'r amddiffynwyr yn wneud, a mae rhagweld yn eiliad neu chwinciad yn gynt, a hynna di'r ôl. Mooney. Bradley oedd y targed. Yn ffodus na Jones
ddim colli. Mynd oddi ar ei echel, fe gadwodd o ar ei draed. Adli eto. Mae'n cael gêm ardderchog. Llawn penderfynolrwydd Goset nôl ato fe eto. Chi'n cael y teimlad weithiau bod o'n teimlo ei hun. Mae rhaid i afel yng ngwar y gêm ar ben fy hun. Beth gol yn y diwedd, ond gweithio mor galed. Ac Andy Morris yn y ddiwedd arno gymryd i alw yn un o'r driblers gorau yn hanes y cyngrair. Mae'n wir yn dydi. Does am cwestiwn, mae gen o'r sgiliau. Ac y ffordd mae wedi datblygu hefyd, mae'n mwy hyderus yn ei hun rwan yn cymryd bobl ar. Mae o'n neud pethau ddigwydd. Dydy o ddim yn disgwyl i bethau ddigwydd. Dyna sy'n neis gweld am yr eich ar ochr y sedd. Ie, yma chi dorf sy'n disgwyl i rhywbeth ddigwydd. Ac pob plod iddyn nhw, yma ni cannoedd. Mae'n un o'r gêm ananig, ti'n disgwyl i Sean neud rhywbeth ddigwydd. Ti'n gwybod, oherwydd y gêm ydy, ti'n disgwyl am ryw moments bach neu fflach bach ganddo fo. A dyna chi ddarlun o be mae'r gêm. Be mae'r gêm yn ei olygu, ynddo? Rhan arithol bwysig o ddiwylliant y dre yma. Dewis peidio mynd i'r eisteddle, dewis sefyll yn y gwynt ar glaw. A fetiau bod nhw'n cwyno ar hyn o bryd. Ond wrth i bod yn cwyno. O tro cwyno. Goset. Ac pan oedd yn ôl. Yn ei hennill i. A mae Goset yn mynd Carden Felen am honna debio i. Ydy mae o. Felly, dim gol gan y naill dim o'r llall, ond un Carden Felen yr un. Ia, Goset sydd wedi bod â Goset i sgorio. Ond fel arall, neb i fyny rwan. Dim y bod pob Caernarfon yn ofn colli o gwbl. Na, just y dipyn bach o'r ansawdd sy'n angen yn y tre yn ymwysodol. Ia, mae Carden Felen rôl 3-4 tacl ffynnig gan efo. Ia, allwch chi'n dweud bod honno wedi cael ei ddehoi oherwydd be ddigwyddodd o'r blaen. Na. Danny heb os. Y chwaraewr mwy o ffit yn y gyngrair sy'n ni'n tybio. Mae'n siŵr bod o jyst ddim yn hapus. James di cael dros y dolyg. Eisiau cymryd allan yn rhywun. Do'n ni'n gwybod y teimlad, dyda Nocem. Dwi'n gwybod siarad yn hyn, ti'n eich, dwi'n meddwl. Ydy, i Barbro di cael ei fynd o'n ti'n dros dolyg, ti'n ben? Williams. Wynad Cartwright. A da i'n agosau at y 5 munud ola o ardderchog gan Davies. O'i flaen o'n mynd o'r Lloyd. O hwnna'n bas sal mewn gwirionedd ar ôl i Davies droi yn braf. Mae yna 3 yn mochel dan yr ymbarel yna. A mae yna wynt yn mynd i ddod yn y munud yn does. Cefnogwyr Bae Colwyn yn ceisio codi can. 5 munud tan yr egwyl. Ac ar hyn o bryd dwi'n credu fydd llawer yn cwyno pan ddaw y chwiban am yr egwyl. Pas llawer i uchelgeisiol gan Downs nôl at y Trina. Yn mochel dan yr ymbarel. Dwi'n cofio cael mewn i Helynt unwaith a deud y mod i wrth gyflwyno'r eisteddfod yn mochyn, fel mochyn dan yr ymbarel. A pawb yn edrych yn hert arnau. A dyna be o'n i wedlodd y gan. Mochyn dan yr ymbarel, dim mochel. Ac ar ôl hynny ddysges i, ar ôl cael yn wawdio yn ddi-ddiwedd. Da ni wedi newid channel o hwnna? Hoff gan di ma. Ydy'n adlewyrchiad o'r gêm bod ni yn troi at roi straeon yn gorffennol? Wel, na, allan mae'n dolyg efo'r cefnogwyr yma dan yr ymbrela yn dangos faint o dywydd ydy yma, ond gys ti'n adolyg neis, dwi'n siŵr o ti jeg, eisiau fynd yr un peth yn Igbar i gyna, a dyma ddeitha fi, be ges ti do, twrci neis, a glazed carrots, feddwl fi. Be ddiawl di heini, meddwl i moron yn tynnu, ond glazed carrots oedd o'n cael. Wel, mae bron iawn yn hanner amser yn anffodus oherwydd oedd oedi yma fydd ychydig bach o amser ychwanegol.
ond mae yna luniau werth I tynnu serch hynny. Gret gweld yndi. Wel, mae yna 200 a mwy o dycynau wedi cael ei gwerthu I gefnogwyr Bae Colwyn cyn heddiw. 1000 wedi cael ei gwerthu I Caernarfon cyn heddiw. Felly, fydd yn agos yn sicr at y 410 oedd yno ar gêm agoriadol y tymor. Mae hwnna'n bas, bron iawn wedi cael ei anelu at Macready. A mae Macready y capten I fod yn deg. Mae o'n gwneud heriadau yna. Mae o wastad ar gael I dderbyn pas ar ymyn y Cwr Cosby. Goset. Os na un cyffyrddiad I ddod. Lloyd. Mynd I hun. Fediad da gyda fo. Lloyd mae dal I fynd. Nawr te. Os na gol unigol. Hart sy'n dod ar ei draws o. A Hart yn gorffen yr hanner cyntaf fel mae wedi chwarae gydol yr hanner cyntaf yn amddiffyn yn gampus fel mae Bae Colwyn wedi wneud. Ond i'r hediad gorau gan Lloyd yn hanner cyntaf. Mae neb sy'n daclo unwaith. Mae yn y Cwrs Cosby. Ond mae Steffed wedi wneud yn dda. A mae yna just I orfodi fo I wneud wel I trio cael ei croeso I fewn ond colli balans yn y diwedd ac gath I y dorf I byn bach o hwyl yn rhyw fawdio fod o am yr edgyn yna. Da I fynd mae'n debyg amser ychwanegol fydd. Os da chi'n edrych dros y gêm, Malcolm, Caernarfon yn amlwg y tîm gorau, ond mae am yna on mawr yn does. Ond mae yna oherwydd, ti'n gwybod, mae Bae Colwyn yn mynd I gael siar o'r gêm yn rhyw bwynt. Ac os dyn nhw'n gwneud mantais o hynny a cymryd I cyfleon, dyn nhw'n di bygwth dim byd I fyny rwan. Dim hyd yn oed bygwth I gyflawni ddim byd. Un neu ddwy weithio maen nhw wedi gwrthymosod, ond dim cael ei llawer yn ymosodol. O ran Caernarfon, rhy fler a just eisiau cymryd bach mwy pwyll yn y tre yn ymosodol. Ac yn nhw 3 chwaraewr sy'n llawn goliau. Yn Sac Clark, Adam Davies ag Lloyd. 3 yn nhw llawn goliau. Ond mae'n eich gael ansawdd ganddyn nhw. Eich gael ipyn bach. Dwi'n di gweld Sac Clark a Adam Davies yn cyd chwarae fo I gilydd I mi waith yn hanner cyntaf yma. Mae'r rhai nhw fynd agosach I gilydd yn yr ail hanner. Allwn ni beio'r tywydd Owain? Heb os. Mae tywydd di cael effaith ar y gêm ar yn y safon. A ti jyst yn gorau, pan ti ar y cae, sylweddoli pryd mae'n amser I chwarae'r gêm ar y ddeiar. A pryd mae'r bel hir na. Mae Caernarfon wedi trio eich chwarae'r bel hir na. Chydig bach gormod o feddwl bod amddiffyn Bae Colwyn yn ddifn. Felly di'r lle ddim tu ôl iddyn nhw. Felly dewis a dethol. Ond dwi'n meddwl, yn yr ail hanner, Caernarfon fydd yn tyfu fewn I ddyn unwaith eto. Herwydd da chi'n iawn, boes. Bae Colwyn wedi dangos dim byd eto. Tan rwan, eich. Y bel I Lwyfr Jones. Bradley nôl efo fo gwaith da iawn gan Bradley, campus. A be sy'n werth I gofio, wrth gwrs, a falle sy'n mynd I ychwanegu at y cyffro, fydd y ddau dîm yn chwarae I gyfeiriad I cefnogwyr I hunain ar ôl yr egwyl. Ond ochr arall gêm Bradley, Malcolm. Go iawn. Ac oedd I mewn, oedd Dan Jones yn ffefryn I gyrraedd y bel na I ddechrau doedd. Just llithro I byn bach dweud, oedd o bron a disgyn. Ond Sean yn just dangos newi ger ac yn cael un I mewn I sefyllfa I warchod y bel o'r ddiwr tîr y chwarae. Eiliadau cyn yr amser sy'n cael ei ychwanegu. Y 2 funud yn ôl y disgwyl. Creamer. Ydych chi yn teimlo mae'r chwaraewyr yma yn mynd I feddwl waith I fynd fy hun. Sorry Mal. Mae di sgorio gols da tymor yma dydi. Mae'n gallu taro pel, taro y bel o bell. Ti'n gwybod pam mae di mynd yn ber? Oed, nath o'n I ddweud tara I fian, a nath o trio wneud, ond eich am wedi gwrando'r swybaid dechrau tymor lle. Ydych chi, sbiwch ar hynny. Ymdrechion cywir ar y gol. Mae hwnna'n adlewyrchiad trist o'r arlwyd ydy gwir, ydy? Mae'n dangos mi dod fod I sgorio, da ni'n gwybod hynny, ac dim byd arall mae'r cael ei ofn yn y hanner cyntaf mae'n gynnig I fyny rwan. Bradley. Mooney tu ôl iddo fo. Williams. Drive yn rhy benefydol ar ei olwg Benesi arno fo. Ond yn un anifir, rili, oherwydd mae'n dod efo ysgwydd gyntaf. Ydych chi ochr yma, mae'n dod efo ysgwydd sydd I mewn I wynaf o. Mae'n gwybod iawn beth mae'n neud. A mae rai fi gyfeddol ni'n disgwyl carden felen am hwnna.
Wel, llawer yma, Caernarfon gyntaf yma. Na te, cyfle i roi'r golwr ifanc 11 oed dan bwysau falle. Efo digwyddiad ola yr hanner cyntaf. Mewn â hi, ddim yn agos ato ar hyn o bryd. Ond yna glosedd yn y cwr Cosby. Yw dynnu Cris yn ôl Mark Petch. A pan aeth y bel yma i'r entrychion. Mae'n debyg y clywn ni chwiban ola'r hanner cyntaf. Wel, os o'na fwriad rhoi pwysau ar y golwr ifanc di hynny mewn amodau o wynt a glaw. Y sgôr di Caernarfon dim, Bae Colwyn dim, diolch nôl i drafod y cyfan ar ôl yr egwyl. Diwrnod ola'r flwyddyn, ac o'n i'n disgwyl pethau mawr o hon, Caernarfon yn erbyn Bae Colwyn, siomedig i ddweud y lleia. A deg dweud hynny ar ôl yr hanner cyntaf yna, and yr amgylchiadau mor anodd ar yr ofal fan hyn. Caernarfon yn cael y gorau ohoni, ond dyn nhw ddim wedi gallu bygwth y gol na ddigon, ac ar yr egwyl mae'n ddisgwr fan hyn. A Caernarfon angen y pwyntiau i ddychwelyd i'r hanner ucha, a'r toriad yn y tymor yn agosau, disgwr fel o'n i'n gweud
ar yr ofal, ar yr egwyl, Owain Teddy Jones sy'n cael y cwmni i fi. Yn deg dweud, dim yr hanner gorau o bêl-droed ni wedi gweld yn 2023. Owain, ond mae'n amgylchiadau yn anodd. Mae'r ddau dîm ar rediadau anodd hefyd. Ychwanegwch y sefyllfa yw hwnna'n esbonio'r cyfan? Yndi, dwi'n meddwl, mae'r tywydd yn cael effaith fawr ar safon y gêm. Dwi'n meddwl yn aml, da ni'n hiraethu am yr hen ddyddiau, lle oedd pêl-droed llai o'r tipi-tapi yma. Pêl-droed just lobio'r beli fan i'r cwrt Cosby, ond pan ti'n gweld hanner cyntaf fel ti'n meddwl, ti'n meddwl be, dwi'n meindio ar tipi-tapi. Ond mae'n anodd heddiw, oherwydd mae'r gwynt yn chwyrlio y glaw am gyfnodau, a mae'n anodd wedyn i chwarae unrhyw fath o bêl-droed. Da ni wedi gweld ambell i symudiad gan Caernarfon, nhw sydd i edrych y tîm gorau, a fydden ni dal yn disgwyl chydig bach mwy gan nhw, chydig bach mwy o safon yn yr ail hanner. Ie, gen i weld ambell i enghraifft nawr o Caernarfon yn yr hanner cyntaf na, fel oedd Owain yn dweud. Nhw sydd wedi bod yn herio, ond maen nhw hefyd yn edrych yn nerfus. Yndi, ac oeddwn ni'n sôn yn y sylwebaeth, maen nhw jyst yn brysio yr ergyd ola yna. Bron bod y bêl, cyn iddi syrthio'n garedig, mae yna ergyd yn gorau mynd ag at y gol. Hwn oedd y cyfle mawr, Danny Gossett, nath o waith da yn ganol cae, wedyn parhau efo'r rediad, a fel mae'r bêl yn cael ei dynnu nôl ato, neb yn ei ddilyn o, mi fysa fo'n teimlo reit. Sa fod i gweld i enw fo yn y papur a newydd fori, cyn i'r ergyd fynd i fewn. Ond dal i fod, mond un ffordd mae'r ymdrechiau mae i gyd yn dod. Yr rhediad da gan Lloyd, nath o fywiogi tuag at diwedd yr hanner, a wedyn gwaith da amddiffynol gan Steff Edwards. Felly, allan ni ladd ar y symudiadau ymosodol o bosib, ond hefyd yr ochr arall, eich dweud, mae'r ddau dîm di amddiffyn yn olew hefyd. Ie, o Sean Bradley, fel o'n i'n tybio, di edrych yn fywiog yn yr hanner cyntaf na. Fe, cefnogwr Bae Colwyn yn cael tiffin o frwydr bersonol fan yna hefyd, ond mae fe'n edrych fel rhywun sy'n gallu newid gêm. Yndi, ac o bosib, eich bod o jyst yn derbyn y bêl, safle mewn chwarae blom fel cefnasgellwr ar yr ochr chwith. Mae o'n derbyn y bêl, chydig bach yn bell i ffwrdd o'r gol ar y degau. Mae yna symudiadau, mae o'n jinky, sa neb yn gwybod pa ffordd mae'n mynd. Os oes hynna'n gallu digwydd 5-10 llath yn agosach at y gol, wedyn sa ti'n dechrau gweld mwy o goliau. Sean Bradley yn creu hyd yn oed fwy o goliau, felly eich dyna fysa'r dacteg sut da ni'n cael Sean Bradley yn agosach at y gol yn yr ail hanner. Ie, cofiwch am yr eitem sydd yna gyda llaw. Nicky John wedi bod yn holi Sean Bradley. Mae'r cod ar y sgrin, rhowch eich y ffôn ar hwnna, eich chi draw eitem. Hoff iawn o'n datblygiad yna. Bae Colwyn, byddwn nhw'n hoff iawn o sefyllfa am hynny, di sgôr ar yr egwyl. Dyn nhw ddim yn cael tymor gwych, maen nhw wedi colli ambell i gêm yn ddiweddar. Ond chi'n edrych ar y gemau maen nhw'n colli ar yr Bala, dre newydd, Ceicona o un gol ac ati. Maen nhw dal yn fygythiad fan hyn. Maen nhw'n gystadleol, a dwi'n meddwl da ni'n sôn am y gêm yn meddwl sut all y ddau dîm ennill y gêm. Ellai Bae Colwyn oddi cartra, eich bod pwynt yn bwynt da, eich fe Steve Evans yn hapus iawn os mae'n parhau fel yma. Does am llawer o'r enghreifftiau yma wedi bod yn yr hanner cyntaf, ond ti'n gallu gweld just weithiau mae yna 4 neu 5 o gwmpas y cwrt Cosby, a wedyn debyg i'r tîm cartra o sa un chwaraewr sy'n gallu cadw i ben a peidio brysio'r yr ergyd. O sa fwy o rediadau fel mae'n mynd i ddod, bosib iawn, ond wedyn wyt ti'n gallu ffeindio'r bas ola yna, a dydy Bae Colwyn heb wneud, di Caernarfon heb chwaith. Mae yna ail hanner i ddod yn amlwg, falle os yna fwy o bwysau ar Caernarfon i fynd allan a ennill ond, achos fel ti wedi sôn, dod fan hyn, cael pwynt, mae hwnna'n gynnu dau Bae Colwyn. Mae'r pwysau ar Caernarfon, dwi'n meddwl bod ni gyd yn gytun efo hynna. Ti'n sbio ar y tapl yna, mae Pen y Bont yn chwarae'n hwyrach ymlaen, mae mor dyn i orffan yn y chweched safle yna, ond mae o'n nwylo Caernarfon. Os allan nhw fynd allan a gwneud digon i gael y fuddugoliaeth, fel da ni'n disgwyl, yn amlwg mi oedd yn wrth i bodda fysa nhw'n torri colonna Pen y Bont. Mae'n teimlo fel prynhawn le fydde un gol yn newid y cyfan. Gewn ni weld fe ddaw, gewn ni weld nesa, ble mae Nicky John wedi clywed Nicky'n holi'r rheolwyr cyn y gêm. Ewn ni draw a ti nawr. Diolch Dylan, dyma fi ar ochr y cae gyda'r dyn Kitman Pat. Unrhyw un sy'n dilyn Caernarfon yn abod Pat Frost. Pat, you're a well-known man in this area, a relationship that goes back a long, long way with this club. Yeah, no, I've been coming to Caernarfon early 70s, went through to the 80s, moved away, got the bug back when I came a few years ago, and now I'm on the board of directors and trying to help them out when I can. On the board of directors, but also as a fan and a family man, you've taken some big steps today. Tell me, who have you got with you and how many of you are there this afternoon? Well, there's about 25 of us. We normally go to London, stop in a nice hotel, see the fireworks and everything else. And they all thought they were going there this year, but a couple of months ago when the fixtures came out, I thought there's no way we're not coming to Colwyn Bay.
So we brought everybody down here, brother-in-laws, sister-in-laws, nephews, nieces, aunties and uncles, and there's about 25 of us in the executive lounge there. And Mark, you're his brother-in-law. Now, over the Christmas period, it usually comes with family feuds, but it's nice to see that you're still speaking as brother-in-law this afternoon. Local rivalries put aside, Pat's really treated us, and it's a special treat because the football brings together the family, and that's always something to celebrate and enjoy. We can put aside local rivalries. Well, you were telling me that there's some family members in there this afternoon with you that haven't seen each other for years. Yes, for sure. I haven't met some branches of the Frost family, so it's an opportunity for me to meet those as well today. And it's your first trip to the Oval this afternoon. Will you be coming back? 100%. And I should just say very quickly as well, you're Albion, you're Villa. That makes it extra impressive that you're still speaking to each other. Really annoying that he follows them, but it is what it is. One goal can make all the difference in the second half, Pat. Well, listen, let's hope we get it. We've had a lot of the play, but no real chances, so with fingers crossed we'll get the win. Diolch yn fawr iawn, thank you both very, very much. Ac Wilfer, sydd nesaf rwan gyda ni, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Caernarfon a Bae Colwyn mewn cwpl o funudau. Croeso nôl ato ni ar yr ofal, di Sul yma.
yn yr ymwythig disil nesaf, trydydd rownd cwpan Lloegr yn fyw ar S4C yn dilyn Wrexham yn y cwpan. Unwaith eto, mae yna bethau rhyfeddol yn gallu digwydd. Pan mae Wrexham yn cyrraedd y drydydd rownd yng nghwpan Lloegr, a bydd hi'n fyw ar S4C. Ni angen i unrhyw beth rhyfeddol digwydd fan hyn, os gwelwch yna, yn yr ail hanner, disgwr, wrth i ni fynd nôl at Malcolm Allen yn Nick Parry. Diolch Dylan, dim newid eto yn y naill dîm na'r llall, ond mae yna enwau cyfarwydd, mae yna brofiad ar fainc y ddau dîm. Ond pan ydych chi'n ystyried, mae dim ond y Seintiau ac Conas di sgorio mwy o goliau na Caernarfon, a bod yna neb i ildio mwy o goliau na Bae Colwyn. Mae'n syndod nad os na gol wedi bod. Ond gan eich atgoffa chi, there is English commentary available on the red button. Dim gol, dim ond un ergyd ar y targed. A'r cymal sydd wedi cael ei ddeud, amla ydi, allu'n bod yn waith, Nick. Mae'n sawl i wedi deud hynny o'r ffaith. Hei, dwi'n feddwl di. Climar, yn sydyn. Oedd angen gwell pel i fewn mewn gwirionedd yn doedd. Rhyw hongian o fi'n de. Ac Owen, osa chwaraewr byrach ar y cae. Wel na, cae bechod yn hyd ag i fewn, dim yn arfer ffeindio un yn y cwrt cosbi fel un herwydd. Mae'n chwaraewr sy'n licio eistedd o flaen yn amddiffyn i Bae Colwyn yma na. Cae Owen, di gael hanner cyntaf rei da, di gadw peth yn dyn, di gliwio pethau fo'i gilydd yn ganol y cae, hoci bach o dein i Owen. Dret o le. Wrth gwrs, ydy cae. O'n i'n disgwyl chi ddeud hynny am un funud. Mae honna di brifo ac pan, ie. Ac mae Mark Petch am wneud yn gwbl siŵr i fod o'n iawn a chwarae teg iddo fo. Os fydd na'n ffos fanna, 8 o goliau, prif sgoriwr Bae Colwyn o ddigon. Ie, yn gwell awr, ond ar y tantum ar y man. O, reit ar i un. Rwy'n teg. Wel, bachgen ymunodd a Bae Colwyn ar ôl chwarae bêl-droed tyma diwetha yn hyprus. Wel, mewn clwb yn Caernarfon iddyn nhw. Ti di bod yn fan yn dawnsio. Wel te, da ni'n agosau at yr hollt. Fel na mae'r hyn o bryd, ond mae pen y bont, eisiau cadw llygad yn nhw, maen nhw'n chwarae pont y prif Penawma, hanner oed i 2, petai nhw yn ennill, os ni'n mynd fewn i'r gêm ola cyn yr holl efo 3 o dimau ar 28 pwynt. Petai pethau'n aros fel maen nhw ar hyn o bryd yma. A sbiwch ar y gwahaniaeth goliau, mae mor dyn, mor dyn. Mae yn, ac mae'n edrych ar... Mae Caernarfon bod yn 6 ucha oll ffordd, tan neithiwr. Tan a maen nhw'n ôl yna efo'r gêm gyfartal hyd yn hyn yn y gêm yma. Dyna pam dwi'n meddwl, mae'n hanfodol bod nhw'n ennill y gêm. A wedyn mae yn nid nhw go iawn yn Nets Caerdydd wedyn mewn bythefnos. Bydd na ddim esgus. Da ni'n cael golwg ar y dorf yma. Y dorf gyfartalog yn yr uwch gyngrair tymor yma ydy be? Rhyw 500 llai. Ac yn y cyngrair mae Bae Colwyn yn cael 788 ar gyfer taler adre. Mae Caernarfon yn cael 544, yn wir 391 ydy'r cyfartaledd ar draws y cyngrair. Felly 2 glwb sy'n cael eu cefnogi yn arbennig o dda. Ia, gwych. Ac oeddwn ni'n gwybod faint o hwp oedd hi'n mynd i fod pan oedd Bae Colwyn i fyny i'r cyngrair yma yng Nghymru. Ac yn sicr mae cefnogwyr wedi dilyn nhw i bob man. Caru fatha wyrgych fel trom. Ac pan, ddim gwaith. Fydd y gwyddon ni. Dyn ni weld pan gath ei gyfle nesa. Fyny a hi gan Cartwright. Y Creedy. Chwilio am Acpan. Dim ond i'ch atgoffa chi. Y 2 dîm yn yr ail hanner yn chwarae i gyfeiriad i cefnogwyr i hunain. Ie, Cartwright sy'n ma'n gwneud hynna, ac oedd cicio mor bell a medru i lawr y lôn yma'n un yn... Ond i cyrraedd sgip ar goch hwnna. Ydy o'n help? Os da chi'n chwarae... Mae Lerpwl, wrth gwrs, wastad eisiau chwarae i gyfer y cop. Ydy o'n help? Na, mae o'n. Ar y lefel proffesiynol hefyd, a mae'r lefel yma. Sy'n cicio i fewn, tisio sgorio gol, a wedyn rhedeg o gwmpas y gol na. Goset.
dim digon cywir, ac i fod o'n ifanc, oedd Louis Lloyd ddim ofn troi rownd a cega fanne ar gosod a cwyno am safon y bas. Bedwar yn y bitrid oedd a penderfyniad just yn yr eiliad bach yna gath gosod, a dyle fod bod well, dyle fod i fod yn ymwybodol o safle Lloyd. Mae Mooney di symud fyny, mae'r capten John di symud fyny, ac unwaith eto, y tafliad hir, a John wedi gweithio mewn gwirionedd na di. Dim yn hawdd yn y gwynt mae i'w taflu nhw, ond bach iawn o amrywiaeth sydd wedi bod. Mae hwnna chydig bach yn well, oedd y syniad yn iawn, ond gormod arni oedd Mark Williams beth wedi gyrraedd hwnna. Hwnna di'r un de, efo gosod cyfa yna, nath o jyst gweld o'r rhedeg gan Mark Williams, jyst y pwysau. Wel, oedd hwn ar fe chwarae, wrth gwrs, 11 o gemau. 3 ychwanegol fel eilydd ac 1 gol i Steve Evans fel chwaraewr i Caernarfon, wrth gwrs, fel y chwaraewr yn eithaf gymaint efo'r seintiau fydd yn cael ei gofio. Mae Creedy y capten eto. Ydy am fynd i hun. Ydy mae o! A dyna chi ymdrech sy'n perthyn i gêm gwbl wahanol. Ymdrech o'r gêm heb unrhyw amheuaeth. Wel, sôn am ergyd gan mae Creedy y capten. Cadw'n ben drosti, a di just bobl i fyny'n just yn neis iddo fo doedd, just i gosod i, wedyn y pwer, wedyn y cwyrdeb, sydd ddigon elych a beth am arbediad yna gan hogyn bach 16 oed. Am stori, ydy stori'r golwr, am arbediad ganddo fa, mae gornel mewn, mae'n few yn y cort 6, mae'r ergyd Owen, methu'r bel yn gyfan gwbl, a dim hyd yn oed yn mynd i gyrraedd Hart wedyn, ond am arbediad gan Harry Thomas. Ond yn special doedd, gan y dyn ifanc, mae'n gwenu, mae wrth i fod, mae'n siŵr bod yn cael chydig bach o stig tu ôl iddo fo, bydd y dorf yn dawel rwan ar ôl yr arbediad yma. Heri chwarae teg, di ond di cael dim byd i wneud, mae'r bel di bod wrth i droed yn ambell waith jyst pasio'r bel allan. Dim byd efo i ddwylo, ond oedd o'n neffro, oedd o'n barod am hwnna. Ia, dim nerves, jyst chwaraewr bach 16 oed. Am arbediad, am ergyd. Mae'n arfer sef fi'n deud i chwaraewr 16 oed ar y cae. Fysa nhw dim llawer o nyrfau herwydd jyst allan a chwarae pel droed. Ond mae'n y gol, mae o'n cofio. Lloyd. Ydy'r ymdrech na mynd i ddeffro Caernarfon, chwilio am Davies. Hart oedd yna, mae Davies di brwydro. Williams! Ie, Mark yn gwybod. Edrych i fyny i'r nefoedd yn gofyn am ei bod cael help. Ond Fedra fi'n resgu sydd fo, herwydd oedd ffordd oedd y bel yn redag iddo fo. Nath i aros yn y llaw, nath i'n boblo i fyny. Oedd edrych am beth mae o'n neud, ydy plygu nôl ar yr eiliad lle mae o'n neud y cysylltiad efo'r bel. Mae'n plygu nôl rhywun pryd ar unig beth sy'n wedi digwydd ydy. Mae'r bel wedi codi dros y bar fel nath i. Cadw'r pen na dros di. Wel, da wedi chwarae 8 munud yr ail hanner a da wedi cael gwell o'r hanner cyntaf barod. Mae'r bel gan Jones. Gwaith. Mae'n ddiffynol cadarn gan Mooney. Bradley arbennig. Clark, Davies yn y cort. Davies yn mynd i gael y bel rif ydi o nadi am ddiffyn campus. Unwaith eto pan oedd angen coes gan amddiffynwr Bae Colwyn oedd y goes yna. Wel, fe ofynon ni ar gychwyn yr ail hanner, allai'n bod dim gwaith, yn sicr dydi ddim. A gêm agored rwan de, oedd sac wedi just gymryd y gyffyrddiad ychwanegol. Oedd i wrth o gol am yna, felly o'n London Chain yn mynd gael i draws o gol. Arbediad da neb yn dilyn i mewn i Caernarfon. Ie, y ddau golwr wedi gwneud mwy nag o rhaid o wneud gydol yr hanner cyntaf. Wyn yn ei chodi hi mewn. Di ddim yn disgyn i Clark allan â hi. Acpan efo John. Unwaith eto, un o chwaraewyr gorau Bae Colwyn, mae Creedy yn codi'r bel. Ac ar y gair. Y curs na dod. Sylwebydd yn canmol ac yn sicr. Mae'r camgymeriad yn siŵr o ddilyn. Mae yna lether wrth gwrs yma, doedd. Falle bod mae Creedy'n cweit i dall lether. Ond mae'r bel yn symud yn gynt o lawer yn dydi. Bradley, sawl opsiwn. Williams, nawr mae'n disgyn i Clark. Mae o'n i gadael iddi fynd chydig bach yn lle, mae Bradley isio hi. Clark, mynd i hyn!
Yda ni wedi symud I gêm wahanol, hynny? Dyma da ni'n disgwyl weld e. Dim ots am y tywydd, gweld y bel yn y ddau gwrdd Cosby. Caernarfon methu coelio bon im y gig gornel I ddeu gwir. Yr ergyd gan Clark yn dod I fewn. A mae yna gyffyrddiad lle a gan y golgeido, dwi'n siŵr. Gobeithio fi yn anghywir. Gwni weld o'r ongl yma. Mae yna gyffyrddiad bach felly. Anghywir yn fama, ond dyna welliant de. Dyma da ni'n siŵr weld. Ia, gwell gan Sa Clark. Mwy positif efo'r reidiadau yn ail hanner yma. A dim just rhedag o fel, ond cadw fath ar diwedd y gwaith da fan'na, redgyd I fewn, arbediad gan y golwr, a'n lwcus I byd I gael y cic gornel. Faint fydd I, ti'n meddwl, TJ? Darren Thomas. Dwi'n mynd hir, swn i'n feddwl. Fydd o ffansi hyn, mae'n siŵr yw hanner awr bach. Ia, dim ond sal mae o. Felly dydy o ddim 100%. Yn byd yn anghywir efo'i gorffo. Wel, meddwl oedd o fi. Ond dim ond reit sal, so dim ond bach yn llwyd. Ond jyst y manw sydd dod ar y cae neu gwahaniaeth dwi'n siŵr ebyn rwan. Wel, da ni fwy tebyg o'i weld o'n ymlaen â Steve Evans, falle. I fod o yn fodlon gwneud nawr te. Mae Acpan yn gri. Oedd o'n gryfach na Mooney. Mae Acpan yn mynd I hun. Wel, oedd presenoldeb capten Caernarfon yn ddigon. A sbiwch ar y golwr yn dathlu, a mae'r golwr 16 oed bron iawn rhoi cerydd i'w capten. Ond oedd hwn yn gyfle. O be mae'n neud I ddechrau fo. Gwyrra games, Moody fan'na wedyn. Mae Griff John neud y dda yn dedrycha. Dewr, cadarn, Griff, awdurdodol. Ia, dwi'n sôn am Harry Thomas, yr hogyn bach 16 yn y gol. Gyd I slipas sy'n hyn a fo. Mae Cridi mynd I hun eto. Acpan o, mae'n I gadael I Jones. Gwaith da ganddo fo. Ac unwaith eto, mae'r golwr yn arbed am ail hanner. Mae Harry Thomas yn I gael. Bradley. Dal I fynd am dacl ganddo fo. Digon gan Downey. Ardderchog. Mae'n gêm hollol wahanol. Dyma ddoth y dorf I weld. Y bel fyny at Davies. Pawb yn ymladd am bob pel. A Davies yn tynnu Kai Owen yn ôl fan'na. Ie, dwi'n siŵr oedd I yn drosedd, ond Adam Davies just dim di bod ar ei gêm I fyny rwan. Ie, ac yn yma hanner awr I sgwr y gol. Da ni'n gweld llawer yn y build-up play anyway. Fel arfer. A chwarae teg ydy'n ifanc eto. Ti'n jyst yn gweld yr ergyd. Mae hyn yn gallu bod yn anodd. Bydd o'n hapus bod hi'n di bwnsio syth o'i flaen ond chwarae teg. Un I wneud yr arbediad, ti angen chydig bach o lwc wedyn oherwydd yn amlwg os ma'n o'n syrthio I ymysodwyr Bae Colwyn, tap in bach, so bobl yn rhoi bai arno fo. Ti angen bach o lwc, ti angen damddiffynwyr I ymatab yn gynta neb, ond a mael hanner mae di gael I fyny. Ie, so chi'n cyfel, bod ydi taro hwnna I fewn i'w chwaraewyr mwy un. Ie, Mark Petch, allwch chi ar hyn o bryd yn cael chydig bach o eiriau. Dim ond I ddeud wrth chwaraewyr, gwrandwch, mae'r gêm yn llifo. Peidiwch am mynd dros ben llestri. Cadwch eich penne. Bydd rhywun air efo fo I ddeud, na, Mark, da ni'n licio beth ni wedi weld yn y 10 munud ola. Paid roed y chwiban yn y geg am un byd. Wel, bydd digwydd y gêm gyntaf na de. Gêm agoriadol, faint y gadiad o'na. Wel, o'na 9 carden felen yn y gêm gyfatebol, gêm gyntaf tymor. Un o'r heina, reolwr Caernarfon, Richard Davies, 7 I Caernarfon, 2 I Bae Colwyn. Un dyn I wedi I gael yma. Os na falle na, 2 Caernarfon yn de, ac 1 I Bae Colwyn. Wel te, 1 ymdrech ar y gol yn gywir. Mae di newid, mae'n gwella'n barod. A mae yna fwy na hanner awr I fynd, a mae hynny o blaid Bae Colwyn. A byddwch chi'n dadansoddi hynny, mae Bae Colwyn wedi cael dwywaith mwy o ymdrechion cywir na Caernarfon. O, paid a dechrau fo maths eto. Be di hanner 10, Lwcan? Amser fi'n adra. Yna daclo tair. Ydy bwysig.
A ni'n o'i na wan. Hanner awr i fynd, ti'n meddwl chdi dyn ar y cae, oce. Dwi'n penawd ar papur bora fori. Lloyd. Davies yn galw amdani, gyda gornel fyddi. Yma Lloyd, wel ifanc ydi o. 19 mlwydd oed yn muno dros y haf o'r Exam. Davies wedi mwy o brofiad ganddo fo. Ac 11 o goliau gan Davies y tymor yma. Diolch di edrych ar benni gêm eto. Sy'n rhaid chdi, fel ymwysodwr os ti'n mynd ysgorio sgorio'r gol sy'n mynd i ennill y gêm rwan. Bradley gymryd y gig gornel. Bydd hon yn gwiro allan. Nath i heibio pawb. Nôl at Bradley, ardderchog, cadw'n fyw. Bradley wedi cael cyfle arall i greu bygythiad. Mynd yn isel, Hart yn ei chlirio hi. Ac unwaith eto. Ben Wyn fydd yn taflu hon. Goset. Galw amdani'n fer, yn ei chael i'n fer. Ar ei floed chwith, Hart eto. Sawl gwaith ei deud hynny. Acpan efo Cartwright. Goset. Chwilio Williams. Badyn troed i Williams. A mae Caernarfon ar y blaen. A Mark Williams yn sgorio am y trydydd tro y tymor yma. Dos ar un yn rhoi mwy o bleser iddo fe honna. I gyfeiriad i gefnogwyr i hun. Ac wedi hanner cynta i'w anghofio. Mae'r gêm yma wedi deffro. Caernarfon 1, Bae Colwyn dim. Ia, am yn Edgar, oedd y gair i Caernarfon i'n llawr ergydion ar hanner yma. Chwarae gwych gan Danny Goset yma na i ddechrau fo. Unwaith, mae Bale wedyn yn rhedeg drwad at Mark. Mae'n rhyw bas bach wrthol o fanna. Oherwydd Mark Williams di mynd eibio fod i ochr dallo, ond mae wedi cael ymlaen o fyrediad Goset. Y Bale bach twns efo'r pwysau cywir honna. Rwan ta, Mark yn gwybod mae'r golwr yn mynd i'r llawr neu godi o dros fo, a un gornel, neu cysylltiad cywir mae'n gol, a dyna be mae'n neud. Ar ei Caernarfon ar y blaen, cefnogwyr wrth i bod oedd y gol. Dwi'n meddwl o pawb yn disgwyl Goset i gymryd ergyd efo'r droed chwith. A nath o just ffigio sylweddoli bod Mark Williams mewn safle da, a fysa Steff Edwards wedi gallu clirio, ond ydy o'n gadael i'r Bale fynd ar draws i gorff gan fod yn fwy cyffyrddus ar ei droed chwith. Dwi'n mynd siŵr, ond fydd o'n siomedig wedyn bod Mark Williams i dod just ar ei ochr dywyll o a cael blaen i droed arni. Game on, boys. Wyn. Clark yn ceisio ei chadw'n fyw i'r tîm cartre. Be fydd yr ymateb? A ni Bae Colwyn yn siomedig. Nhw sydd wedi bod yn edrych debygad sgorio ers yr egwyl ac yn sydyn nhw ar ei holi. Dyna ti eisiau weld fan yr ymateb de. Gan Bae Colwyn ond llawn hyder i Caernarfon. Davies. Mae Lloyd yn brasgamu mewn i'r cwrdd cosmio. Hwna'n sal gan Davies. Oedd Clark o'i flaen o. Oedd Lloyd i'r dde ohono fo. Ond pwy sy'n cadw'r peth yn fyw, pwy sy'n cadw'r gobaith i fynd, pwy sy'n ennill y gig grydd. Sean Bradley. A mae'r torfeidd yn gwawdio i gilydd yn sydyn. Carfan Bae Colwyn a carfan Caernarfon yn canu. A dyma ddathan nhw'n wneud. A mae'r gol na, mae'r ail hanner yma wedi codi ysbryd nhw gyd. A mae wedi, ac ti just gobeithio ni Caernarfon ddim edrych i warchod yr un gol yma. Oherwydd mae yna gol yn y gêm i Bae Colwyn hefyd, felly ti eisiau chwilio am yr ailyn. A dyna fydd nhw'n trio wneud, dwi'n siŵr, Bradley ar y Bale yma ni'n ydw'n i bellu mynd am y gol. Ddim yn gweithio bach o wynt, na, dwi'n meddwl. So Nathan Craig yma, so Dion Donahue yma, so Darren Thomas yma, dydyn nhw ddim, Bradley sydd. Dorf yn canu. Mewn na hi, unwaith eto, amddiffyn da, allan na hi, ar beri lwybr Jones. A mae Jones yn manteisio bob cyfle gaiffo i ymuno. So, oedd honno'n fain. Oedd o'n clefar, gan Moody, Cartwright, yn y cefn. A Griff John yn trin nhw, just yn cyfathrebu a draws yn dweud, hei, gadael o ochr o Bale, aros, dal dy dir. Dyma'r gol sy'n gwahanu'r ddau dîm. Mae'r gorffan yn glinigol gan Mark, na ddeud hynny yn mynd. Tra mae gyda fo
illa hanner eiliad i wneud penderfyniad fe dwi'n gwneud, ond mae'r golwr yn wneud y penderfyniad yn hawlach yn efo, wrth ddod ar hithrodd i gol, a mae o'n just codi'r bel na, just dros efo. Profiad, a gallu. Ydyn yna, Mark Williams. Creamer sydd wedi gadael a Hill gychwynodd y gêm diwethaf i Bae Colwyn yn dod mlaen fel eilydd. Mae Hill yn y chwarae bêl-droed efo'r Rhuthun cyn symud i ymuno â Bae Colwyn y newid cynta. Coming. Ond ers y gol, mae popeth i weld yn mynd yn well yn dydi. Ond ac ormod o bwysau ar honna. Oedd Bradley'n disgwyl amdani. Gwaith da gan Downs i ryddhau Jones. Hill. Ymateb da. Iep. Y dorf yn gweld y gobaith. O, hwnna'n ymdrech dda. Oedd hi'n agos doedd. Dwi'n cwyt yn siŵr os mae ergyd neu croeso doedd hi. Ond, ia, chdi'n gweld yn union beth o... Ella, chydig bach o'r ddau. Mynd tuag at y postyn pella yna. Yn meddwl reit, os mae Acfom yn cyrraedd, a nath o ddim. Chwarae teg unwaith eto gol gyd oedd ifanc, ac yn i ddim tanlinelli pwysigrwydd yr arbedion nath o ar dechrau'r ail hanner ma ddo yn edrych yn ddigon cyffyrddus. Joe Fo yn paratoi ddod ymlaen i Caernarfon. Williams ar ferchog gan Cae Owen i ennill y bel i'r ymwelwyr. Ond wirioneddol y dyfarnwr yn chwarae'r fantes. Ydych chi'n teimlo falle fydd yn well ganddyn nhw gael y drosedd. Ella gyda Mark Williams cardinal yn yma. Ydy'r dacl ar Cae. Cae yn cyrraedd y bel. Mark yn dros y bigwrno efo'i droed. Dim yn arlisiau go iawn, ond yn sicr. Ella cardinal yn. It's way away. Mae o'n mwynhau bod nôl yn chwarae yn dydi yn yr gynnar yma. Ac yn mynd i sgorio goliau fel mae'n ei wneud. Ella i ennill y gêm. Gath y goliau pwysig iawn ar dechrau tymor i Caernarfon hefyd. Mae... Wel, oedd o'n gwmni ni'n doedd yn Fflint. Oedd o'n botwm coch i sgorio. Lle oedd o'n gadw gynnas yn eitha yn y glaw. Sa'n byd yn newid, mae'n Clark. Ddim digon da. A di Clark, Lloyd a Davies ddim di bod y bygythiad ma nhw oedden nhw yn gynt yn y tymor. Digon o goliau di bod ganddyn nhw, ond yn ddiweddar ac heddiw'n arbennig. Di pethau ddim cweit i gweithio na di. Just y patrwm yna, ti'n arfer weld ym nhw. Ar yr un donfed, os tîm di mwyn i fan anna, ddod i fan i fan hyn, os tîm dy fyr na, dyn hir. Dyna di'r gwahaniaeth. Mae'n rhaid chdi weithio ar hynny. Diolch just ddim yn digwydd dros nos, sy'n gweithio yna fo. Wel, os fydd yna dafliad arall, a mae'n siŵr bydd yna, fydd Wyn ddim yn ei thaflu hyn hir. Fo sy'n gadael, a Joe Fo. Gychwynodd gêm gyda llaw. Yn y gêm ddiwethaf, am y tro cynta'r tymor yma, a honnodd canfed gêm Joe Fo yn yr uwch gyngrair, a'r bêl gan Clark. Gosed yn cynnig i hyd. Tu allan i Clark ma'r eilydd Fo. Clark. At Clark eto. Da ni mewn i chwarter ola'r gêm. Hwna'n llac gan Clark. Acpan. Ac di pethau ddim di mynd o blaid Acpan ac di fod yn deg. Fo. Mae rhaid iddo ryddhau'r bel na at Hill. Oedd Hill, doedd o ddim cam sefyll. Allan coelio bod Acfom di dal ar y bel yma. Cyfle di mynd. Mae yna fylchen does. Jones. Allan i'r asgell. A Hill ar eilydd eto. Mae di chwarae'n dda. Cartwright. Ar cyffyrddiad ola'n golygu fod yna gydornel i Bae Colwyn. Mae nhw'n deud fod nhw'n hawlio. Mae nhw'n hawlio pan mae'n bel i law neu am bol neu rhywbeth. Hawlio. Mae'n digwydd o'n hyn. Gydornel. McCready sy'n paratoi cymryd y gornel. Torf Bae Colwyn tu ôl y gol. Codi Can. Y gwylanod ydy'r gri. Mae'n ddoniad y bar
lawr ond ddim dros y llinell. Oddi ar y bar ond ddim dros y llinell. Downs, dwi'n meddwl gafodd y peniad. O gododd. Faint o cool di hyn gan Harry. Mae pêl di mynd heibio, ond dwi'n edrych ar un sy'n taro'r traws. Pan mae'n taro'r bar, dwi'n edrych... A diolch yn fawr, neu gyfeirio. Ie. Ac o bosib wedi tasgu oddi ar Gorin Acpan hefyd ar ôl i Downs gael y peniad cynta. Mae hynny wedi codi ysbryd yr ymwelwyr. Mae'r bêl gan Hill, mae ochr yn dda dod ymlaen. Tacl bwysig gan Mooney a cyfle am wrth y wasodiad. Bradley. Gosset. Cartwright nôl at Harry Thomas. Wel, mae wedi delio efo bob math o beli'n dod tuag ato fo Thomas yn dydi. A mae wedi delio efo pob un yn gampus. Mae wedi gorfod weithio. Williams. Chwian Bradley, mae'n best hyfryd Bradley. Gyffyrddiad cynta campus, anlwcus. Fasa'r gyffyrddiad cynta wedi gallu esgor ar gol. Pwy oedd yna o Downs? McCready. Bradley. Na te Clark, mae Davies efo fo. Clark, mae Lloyd na chi'n tri blaenwyr maen nhw gyd yno. Mae'n mynd i hun. A Zach Clark, dybiau i efo'i 9fed gol y tymor yma yn selio'r fuddugoliaeth yn ei dymor cynta i Caernarfon. Mae wedi cychwyn bob gêm y tymor yma nes y gêm ddiwetha. Mae o'n i ôl ac mae'n gadael i farc. Caernarfon 2, Bae Colwyn dim. Ia, da gan Bradley unwaith eto. Dim am ddiffynwr yn mynd ddigon agos at Clark. O'n wiriad, dwi'n siŵr, just i symud y bêl dros y gol geidwad. Oedd o'n bwrpasol mynd i'r Cwrt Cosby. Nath o'n sbio fyny, dim ots gen fo. Pwy oedd yn y Cwrt Cosby? Oedd o'n mynd ar ben i hun bach. Mae di gweithio'n galad, dim i gêm ora. Na, mae wedi cael y mae mynd o. Tom, positif. Mae Sam Hart do ar draws y fan hyn. A mae taro i sowd o lo ar ei fwlsian dros y golwr. A dyna be mi o fel. Pwy bynnag sydd fyny yno. Mae Fish yn diolch iddo fo. A mae wedi bod yn dymor da i Zach Clark. Mae yna eilyddio mynd i fod eto. Ac Lloyd sy'n gadael. A Meher ymlaen. Felly chwaraeo'r ganol Cai. Ac mae pethau'n sydyn wedi mynd o blaid Caernarfon. I gol yna dod i Caernarfon efo Bae Colwyn os rhywbeth, es yr eilydd o dir Cai. Dyn ni lot o waniaeth Matty Hill, lawr o'r asgell lle yna, efo'i gyfyndra. Acpan. Ie, ydych chi'n edrych yn ôl a mae'r gwahaniaeth yn gallu bod mor fain, ond oedd na un cyfle'n doedd i Acpan rhyddhau chwaraewr a fe alle Bae Colwyn wedi cael gol ac yn sydyn. Sydyn mae pethau'n mynd o blaid Caernarfon. Ychwanegwch at hynny'r arbediad gan gol o Caernarfon Harry Thomas. Mae'n gêm petai a petasa, ond y ddau air casa medden nhw. A mae'n edrych fel petai Caernarfon yn mynd i fod yn y safle oedd nhw am fod i tynged nhw, i tynged 6 uchaf nhw, yn mynd i fod yn ei dwylo nhw i hunain, yn mynd i gêm olaf un hanner cyntaf tymor. Dyma fel mae'r goliau ail hanner effeithio'r tabl Caernarfon, 2 bwynt yn glir o Hwlffordd. Os dyn nhw'n ennill o'r wythnos nesaf, maen nhw yn y 6 uchaf. Pen y bont, cadwch lygad arnyn nhw i gêm nhw'n efo Pontypridd Penawma. Fe allan nhw fod ar 28 pwynt hefyd, diwedd gloc y ffroes. Nes di sôn yn gynharach, Nick, am y cyfanswm goliau, y gwahaniaeth goliau hefyd. Ei, eich bod yr ail gol ag y chwarter ar ola, os mae yna 1 neu 2 arall yn mynd i fewn gan Caernarfon yn gallu gwneud gwahaniaeth enfawr. McCready. Un o'r chwaraewyr sydd ddim yn heiddi bod ar yr ochr sy'n colli. Clark.
Davies. Hart, mae Hart wedi bod yn feistr corn ar Davies pan yma. Cartwright. Williams. Os iaith yn eich fframgwyddo chi, weithiau mae hyd yn oed 1200 yn gallu bod yn dorf dawel, a da ni'n ymddiheuro am yr iaith da chi'n ei glywed pa mae'r tawelwch yn disgyn, ond dyma ni pêl-droed cystadleol, gêm sy'n golygu gymaint i'r cefnogwyr a'r staff. Mae'n mynd i ddigwydd. Ia, gadio tynnu'r sefyllfa maen nhw yn efo'r bod yn y 6 ucha, mae'n tragos fydd nhw i Ewrop. Lloyd bron a bwydo Clark eto. Cumming, diolch wedi bod mor amlwg yn yr ail hanner yma. Mae Bradley wedi bod yn amlwg gydol y gêm. Amrediad ganddo fo. Dyma'r driblo. Oedd yn cael gymaint o glod yn gynt yn y tymor. Am pnawn mae o wedi gael. Ia, gymaint o weithiau. Mae'n eich defo chwrt o sedd efo i sgilia, mynd eithio bobl i gyflymdran newid cyfeiriad. A wedyn mae o'n bron eto fanna. A reid rhywbeth ar ddiwedd i waith da i chdi. Os yna rhywbeth yn ei yrfa, sy'n adael o lawr. Oce, dwi'n mynd tynnu dim byd o'r wrth yr hediad yma. Ydy'r gorffan na. Ydy sa hwnna'n gol gan efo mwy amal. Efallai wedyn, sa fo'n dal i chwarae ar lefel y hyn. Goset. Yn ei efelychio. A mae Caernarfon. Wel, am y tro cyntaf, fyddech chi'n deud, yn mwynhau hynny'n yn sydyn. Maen nhw'n cael ymlacio. Maen nhw'n cael creu adloniant. Maen nhw'n cael yn cyfareddu ni efo'r hediadau fel yna mae Goset yn ennill cigornel ar ddiwedd y cyfan. Ie, da iawn gan Goset yn eith eto fanna'n gry, gorfforol. Neb yn gallu dod yn digon agos ato i ddwy'n y bel. Ond jyst i fynd yn ôl at Bradley am eiliad, arwydd o chwaraewr da ydy tywydd fel yma, pan mae'r caen torri fyny a mae o dal yn gallu chwarae i gêm arferol o. Mae'r cyffyrddiad yna dal yn hyfryd. Mae o dal yn gallu driblo a'r gai tatws bron o bod. Mae hwn yn chwaraewr campus chwarae teg. Bradley i baratoi gymryd y gic. Hart yno. Ydy wedi gyda'r Bradley gyntaf ydy Mai. Cyfle i Caernarfon. Gadw'r pwysau. Dal i fynd mae Bradley. Mae'n tanlinellu ddawn. Di hwnna ddim yn gic os motyn. Mae'n dacl gampus. Tackle gampus. Gwaith amddiffyn o'r safon ucha a Petch. O Petch yn syllu ac yn sylwi. Ia, Hart yna. Mae'n tynnu nôl ar i. Just yn fanna gwych. Mae Hart i gael gêm dda. O, mae di... Mae o wedi bod yn benderfynol yn bob dim yn neud, a ddim wedi gael llawer o help o'i gwmpas o yn yr ail hanner yma. Ac yn sydyn, mae'n edrych yn ddifrwydd o safbwynt syniadau ymosodol Bae Colwyn. Mae'r ail gol mae wedi torri calonnau nhw. A da ni mewn i'r chwarter awr ola. Y gêm oedd Caernarfon angen i hennill mewn gwirionedd i fod a'i tynged yn ei dwylo'i hunain yn y gêm ola cyn yr holl. A Bae Colwyn. A Ber a Pontypridd. Fysach chi'n rhyw hoi nhw fatha Luton, Sheffield United a Burnley fysach. A reid â chi'n disgwyl i fynd lawr. Neu Everton. Ia, Pontypridd di colli 6 pwynt fatha. Mae Everton di colli 10 ar hyn o bryd. Nawr te pwy sy'n gadael? Cumming yn gadael. Ac yn dod mlaen yn ei lef o mae Thomas Lloyd Marsh Hughes. Un arall. O'r arfer chwarae i Ruthyn. Ac yn brif sgoriwr i Bae Colwyn tymor diwetha. Bradley eto. Sawl gwaith o'n i'n deud hyn. Mynd i hun! Oedd cledr llaw. Smith yn ddigon. A mi redodd y bel. Oedd i wrth y blaenwyr oedd yn ymuno. Gwaith da gan y golwr. Lloyd Marsh Hughes. Pan ydych chi'n ystyried pwy fuodd Nicky John yn ei weld fel rhagolwg i'r gêm yma. Fi benderfynu, a'i weld Sean Bradley. A'i gyfweld o. Mae'r cyfweliad yna i bawb ar YouTube sgorio. A diolch yn fawr Sean, mae o'n profi mor gywir oedd y penderfyniad yna. Glwydd eironic gan dorf Bae Colwyn.
Ia, ddim disgwyl llawer mwy gan Ben May hir y fanna. Sa'i po chwaraewr ydi o, mae'n just yn spoilio'r yn ganol y cae na, mae Greedy yn trio mynd oddi wrth efo. Sbiwch arno fo, sbiwch arno. Gai bedwar yma efo, gai bedwar. Ond os di Bae Colwyn yn mynd gael unrhyw beth o'r gêm, a da chi'n deimlo bod angen rhywbeth o fama. There you go. Mynd am y gol. Da chi hyd yn oed yn trefnu'ch wal yn y Gymraeg yma'n rhe'r cofis. Mae Greedy. O fynnodd am bedwar, 3 sy'n o. Mewn â hi! Wel, am ymateb gan Bae Colwyn. I chwaraewr gorau nhw, mae Greedy yn rhoi gobaith iddyn nhw. A mi fydd Harry Thomas y golwr o bosib. Os ydi o'n hynna ferniadol, a dwi'n siŵr i fod o, yn be o'i hun yn honna. Nawr te, mae ganddo ni 10 munud ar y dwylo. Nawr te, mae da obaith i Bae Colwyn. Wel, lle mae'n mynd, fechddio fi'n gyntaf, mae o'n gorfod gwarchod ochr yna'r gol. Dwi'n eisiau bod yn rhy ferniadol am fan hyn, ond mae wedi cymryd cam neu ddwy i'r dde, lle mae Greedy yn ei ti ochr bo. Ochr dyla bo fod yna i wneud yr arbediad. Mae'r wal yn wneud yr ochr arall. Ond na, mae'n cael ei dwyllo. Mae'n bownsio, ond mae'n bownsio bron yn y gol. A mae yn y gornel yn deud mae'r cyfeiriad yna gan mae Greedy, ond bydd Harry pyn bach yn siomedig efo'i safle cychwyn a be ddigwyddodd wedyn. Edwards. Nawr te, fe neidio'r gosod mewn fanna, do fe neidiodd e mewn. O, mae o'n mynd i ddangos, ti'n mynd i ddangos carden neu gair o bregaeth ar ddys Sul. Mae wedi cael carden felen, cofiwch. Mae wedi cael carden felen. Ac nid y peth doetha i wneud ydy neidio mewn fel yna. Sut bod honna mewn garden felen, Malcolm? Mae'n dwy droed ar wrth y llawr, oce, mae Steffan yn matab wedyn, ond mae o'n lwcus. Cic gornel sy'n deillio honni, mae Greedy esgoriwr. To y gol. Ac yn sydyn, mae Bae Colwyn yn gwneud i Richard Davies wgi. Hwn di cael ail hanner da chwarae teg mae Greedy. Mae'n siomedig iawn. Oedden ni sôn cyn y gêm, y dacteg, rhoi hon ar ben y gol geidwad ifanc, cicio gosod. Dyna mae'n trio wneud, eich bod y gwynt jyst yn chwythu'r bel oddi ar y cae. Yr unig beth mae hwn di wneud o'i le yn yr ail hanner. Mae gyda chi'r llether yma, does? Dych chi'n abod o'n dda iawn, ac ydy hynny gael unrhyw effaith o gwbl efo'r gic rydd na? Dim yn y marn ni, na di efo ochr yna. Mae jyst safle cychwyn o'n berffaith, jyst fydd yn symud a mae'n cael ei dwyllo. Ac y gwir ydy, da ni'n rhoi comoliaeth, felly mae rhaid beirniadu hefyd. Mae ar fai yma yna, a mae'n un o'n has bethau i, ers i Willie Gray yn gol Abertawe, wneud union hynna mewn ffeinal play-offs 2006, ddim bod fi'n chwerw. Dwi'n sylwi bob tro mae gol geidwad yn cymryd y gamble na, peidio trystio i wal, yn enwedig pan mae'r gicrydd mor bell i ffwrdd, o ddim angen gwneud. Dwi'n ffyn, mae'n be nes i o Wain Tudur Jones 17 mlynedd yn ôl. Dwi'n cofio, mae'n y bwyni. Davies at Bradley. Am i Caernarfon ymateb. Am dynnu'r tensiwn allan o'r gêm ac yn sydyn mae o'n gêm camgymeriad. Ac yn dydyn gêm sy'n gallu newid ar chwynciad. Momentum, lle 2 gol i ddim cyffyrddus os ti'n licio i ddyn yma ar tîm Caernarfon. Gol wedyn o'n unlla. A effaith ar y gwahaniaeth golia oedd Owen yn sôn amdano fo. Mae hwnna'n bwynt anfarth o bwysig yn meddwl oherwydd mae yna mond un, dwy os ti'n aros fel un. Hill, ddim yn bwydo Acban yn ddigon cywir. Cyfle i Ffow i chlirio hi. Dio methu chael i allan mae gan Jones. Mae Greedy. Hill, yr eilydd, sydd wedi gwneud argafes dod mlaen. Mae o'n rhaid golwr dan bwysau. Mae geg gornel a cyfle arall i daro'r bel mewn uchel. A mae cefnogwyr Bae Colwyn. Da chi'n teimlo bron iawn, dyn nhw wedi coelio beth sy'n digwydd. A mae Steve Evans wedi tynnu het. A mae momentum wedi newid go iawn ys y gol. Mae'n rhaid i Caernarfon trwy am ddiffyn hyn. Agosau at y 5 munud ola. Mae Greedy. Law yn yr awyr, Hart yn symud amdani. Ceg gornel arall.
Downs a Pandani. Wel, da ni wedi gweld Downs yn cael o'r traws yn dod o'r union safle yna nath y peniad oddi ar acfom do, felly mae hwn yn gweithio i ffordd yn dda tuag at y postyn pelllian a achosi problemau. Diolch yn mwyaf. Na, a mwni reit o'r i flaen o'n marcio fo fanna, ond unwaith eto, mo'n i gyro fo. Mae Creedy unwaith eto ar gornel allan â hi. A mae yna frys yn sydyn am be mae Bae Colwyn yn ei wneud. Oedd nhw'n weld yn dîm oedd di'r hyrffydir yn y to cyn y gol na gan Creedy. Holford yn cael gêm gyfartal yn ebyn Aberystwyth ddoe. Ken y Bont i chwarae Pontypridd pan awma. A mae'r ddau dîm yna'n syllu ar beth sy'n digwydd fan hyn. Goset. Caernarfon yn sydyn yn edrych yn fler yn dydyn. Ia, ni'n meddwl, Goset yn cyfyd ochr saff yma na. Os rhywbeth yma na, ti'n mysio cicio i'r ddyr. Ti'n reid ti'n y sianel a chwarae lawr yn hanner Bae Colwyn. Yn lle, dweud y bel i'r ddyr, am ffon nhw'n cyroi, a wedyn mo'n trafiad gynnwch chi ar hanner. Neu yn hanner llyd y hyn. Yr hen ddywediad pan ti'n trio clirio de. If you're going to go wrong, go long, Malcolm. Ac oedd gweld Richard Davies fan oedd o'n edrych mor hadlon yn doedd, mor ddedwydd i fyd, ac yn sydyn, mae'n cnoi bob gewyn sy'n ganddo fa, mae'n edrych ar ei oriau rhyw deir gwaith bob eiliad. Tynnu wad, allan, bob dim. Pel droed, de. O, pel droed. Goset, mae wedi hennill i, allai fod yn bwysig. Clark. Pwy sy'n a Hart yn ei chlirio hi. Fow. O flaen Fow mae Lloyd. Davies yn hydrach, Davies yn ei dalu. O, bwysig. Sa'n byd yn mynd yn iawn i Davies pnawn mae'n Creedy. Mae Creedy yn mynd efo mae Marsh Hughes. Mae Marsh Hughes yn galw amdani. Mae'n bas efo gormod o bwysau arni hi. A fyddech chi'n disgwyl yn well gan Creedy a dihangfa i Caernarfon. Wel, mae wedi bod yn feistr yn ail hanner yma, ond mae'r basg yn warthus. Mae'n codi ben, mae'n gweld yr hediad, mae bob dim berffaith. A wedyn, sa fi dal yn dweud, sa fi'n yr eilydd mas, sa fi di aros Marsh Hughes, sa fi di aros yn ei drongl yn well iddo fo wrth aros allan i bach mwy, ond dal yn basal. Oedd i bas warthus, Malcolm. Ddim sal. Oedd i yn, oherwydd sy'n i fynd dau, o wedyn 2-1 os ti'n licio. Ond sa Marsh Hughes di mynd i neud tipyn bach yn hawddach, dwi'n dweud. O, dwi'n meddwl bod yna 6 munud amser ychwanegol, dwi'n mynd siŵr. Ond oedd o'n anhapus am rhywbeth, ac yr iau'r cyntaf yn dechrau F ac yr ail yn deud 6. Gawn ni weld, mae'r bil gan Hill. Hill yr eilydd, lawr o'r atgell dde. A Bae Colwyn yn mynd i ysu bod amser ychwanegol o asodliad bach llawer iawn rhi feiddgar gan Creedy. Nawr tewn yna lithriad. Di Lloyd methu manteisio'r llithiad gan Downs. Fyny'r cae a hi, chwilio am Zach Clark. Ond mae Bae Colwyn yn sydyn yn gynt at bob pêl. Sef 6 munud o. Wel, mae yna 2 i'r gol. Mae yna anaf, mae yna eilyddio. Dwi'n mynd ei bod na 6. Mark Petch, mae'n gorau mynd yn ôl i waith, felly. Ond os fydd na, fydd ni'n mynd cwyno. Na, mae'n gret, 6 munud. Jimmy bach o mwy yn nerfs a dim gwynedd. Tas yna 6, diwyd ar ddiwedd o hanner cyntaf, ni'n betheirio. O, mae wedi bod yn ail hanner hollol wahanol ydi. Goset mewn oedd y bas yn fer, ac os ydy'r bas yn fer, wel mae Goset yn brathu o'r un dacl gampus. Mae wedi cadw'r meddiant ar ferchog, mae Clark efo fo, am waith da ganddo fo. Clark, meddwl mynd i hun. Pwy sy'n na, os angen deud, Hart. Yn halon yr amddiffyn. A mae yna galonau yn curo o'i gwmpas o. O'r teg i Danny Goset yma de. Gwaith mor dda ar y cerdyn melyn na. Mae moch gyda fo, mae dal yn ffyrnig yn mynd i fyny bob tackle, wedyn cwbl o nutmegs. Ond siawns arall i Caernarfon, torri calona nhw rwan. Mae nhw'n cymryd i hamser, dim syndod ar hynny. Bradley sy'n mynd i gymryd y gic. Mae Griff John di symud i fyny. Digon eto i anelu. Mae'n hir. John yn cael y peniad.
Yep. Cefnogwyr Caernarfon yn edrych dipyn mwy nerfus nag oedden nhw. Deled awr o'r gêm. A da ni'n aros i weld faint o amser ychwanegol sy'n mynd i gael ei ychwanegu. Cwyno, ond canolbwyntio. Dyna rhaid wneud. Gwyddoch chi be, 6 munud sydd. A mae cefnogwyr Bae Colwyn yn hapus. Maen nhw'n mynd am y 6 ucha a 6 munud rhyngddyn nhw. A bod yn nes o lawer yma'r bêl gan Owen. Mae Owen di chwarae dda yn ganol y cae. Allan at Jones at Hill. Hill, chydig bach o gamddealltwriaeth fanna. Rhwng Hill a Downs. A mae'r bêl fyny at Lloyd. O flaen Lloyd, mae Clark, mae eisiau pas sydyn. Nawr te, mae Clark yn mynd ar ras. Mae ar ei ben ei hun. Mae'n aros am y cyfnod. Mae Bradley ochr arall y cae galw amdani. Ond mae Clark yn pasio at Lloyd. Lloyd, ond y gyffyrddiad bach gan Downey. Ond mae'n nôl at Clark. Clark, a ni tharo he! Ac oedd yn gorfod Di Smith i wneud yr arbediad. Di Smith ddim eisiau canmol ei hun am yr arbediad. Mae eisiau cael y bêl i ben arall y cae. Oes Davies ac Clark yn fanna'n cyfuno fe'i gilydd efo'r 1-2 a wedyn Clark cael yr ergyd i fewn. Kai Owen. McCready. Nôl at Downs. Akban. Oes am llawer iawn di mynd o'i blaid o, a mae'n ormod o Grysemelyn o'i blaid o, a mae di disgyn eto i Bae Colwyn. O, oedd y bêl bron iawn yn mynd fewn at Marsh Hughes. Munud a hanner o'r 6 wedi chwarae. McCready. Y gŵr gafodd y gol i'r gobaith at Akpan. Felly yn teimlo falle bod yna un cyflem i ddod i Akban. Os yn byd i dod i ffordd mewn gwirionedd, Hart yn bwyllog at Downs. Mainc Bae Colwyn yn sgrechian arnyn nhw i daro'r bêl fyny'r cae. Cartwright. Bradley. Gossett. 2 o chwaraewyr gorau'r gêm. At Bradley eto. Mynd ar bêl i'r gornel. Defnyddio'i brofiad. Bob eiliad yn werthfawr. Y fantes yn dal ganddyn nhw. A mae'n ennill tafiad a'r ferchog yn yma eto. A ddim bris o yma. Mae'n eilyddio mynd i fod. A mae Sam Downey yn gadael. A mae'r cawr Brandon Diaw yn dod mlaen. Yn lle Downey, feddylia i, waith o roi Diaw fyny'r cae, ia. Safian, eiliadau fynd. Dyma mynd i redag yn ôl llawer, dwi'n meddwl enw yna di. Darren Thomas yn dod mlaen. Sac, Clark yn dod o ddiwrth y cae, wedi sgorio i gol. Ie. Dyma hi. Ie, gael ei byd bach o ddocto, ond hei, pan ti'n mor positif a hyn fel ymwysodwr, ti'n neud i gol. Mae'n o'r ergyd yna, oedd o'n mynd ar draws y golwr wedyn y gwiriad yn bownsioi dros y golwr. Chwarae dda yn yr ail hanner. Hanner cyntaf positif, ond dim byd ar niwad y gwaith dda, ond yn yr ail hanner di sgorio i gol. Ie, o bosib y gorau o'r drindod ymwysodol pnawn yma. Bradley eto. Mynd ar bêl nôl lle oedd hi. Yn y diwedd yn cael ei gero, mae Gossett yn o'i gasglu, mae Gossett a Bradley di chwarae mor dda. A mae'n mynd i hun, Gossett ar ei gloed chwith. Wel, Malgron, dwi'n gofyn ar yr amser iawn, pwy di ser yn y gêm? Y dyn yma'n y llun di ser yn y gêm, ond bydd o ddim yn hapus o'r ergyd yna o y gwaith mor dda. Os ydych chi isio dyn i gadw i ben, i dacl sfyrnig braw ma, oeddech chi isio cymryd y cyffyrddiad bach ychwanegol ma ar y degall lle Bae Colwyn yn bygwth dod yn ôl i fewn i'r gêm. Dyna be mae'n gwneud, mae di glywio a mae di gweu i dîm. A mae'n edrych rwan bod o'n mynd i arwain i dîm i lwyddiant hefyd. Gai ofyn, beth o gwahaniaeth yn mynd o fo a Bradley, pan mae Bradley yn ystod y gêm? Y Bradley de, yn wych yn gweithio'n galad, ac oedd o i fi yn methu
efo end product yn y hanner cyntaf ddim digon da. Dyna oedd y gwahaniaeth. Oedd o'n gweithio, oedd o'n mynd heibio pobl, oedd o'n positif, ond dyna'n byd ar ddiwedd y gwaith da. A gosod greu oedd y gol i Mark Williams wrth gwrs. Atho ni weld yn y diwedd. Pêl mor bwyllog. Pwysau perffaith a Mark yn sgorio. Oedd angen y Bale i mewn i'r canol yn dweud. Mae Lloyd yn dod â hi, mae Darren Thomas efo fo. Mae Lloyd yn dal i fynd, mae Thomas yn brasgamu, mae Lloyd yn dal i fynd. Ac ochr arall mae'r Bale yn mynd tuag at Meyer. A Bo yn gwneud be oedd Bradley'n gwneud. Cymryd y Bale i'r gornel, a mae o di gwneud yn dda, mae'n gic gornel, ac ydych chi'n teimlo falle a'i dybed, a'i dyna'r digwyddiad sy'n mynd i fwyta'r chydig eiliadau sy'n weddill. Mae'n edrych felly, sa ddim bwriad o fysion ag oes i'm angen, a nid o gymryd i'n fyr, ddim cwestiwn am hyn chweith. Ddau chwaraewr reit gorfforol cryf yma'n hyn. Mae'n mynd i warchod y Bale. Mae'r Bale yn y pen anghywir o'r cae o safbwynt Bae Colwyn. Mae'n edrych fe bethau Caernarfon yn mynd i gael yr hyn a dethon nhw mae sicrhau. Mae Creedy isio un cyfle arall i gael y Bale lawr y cae. Rwystredig iawn i Bae Colwyn ar hyn o bryd. Os na un cyfle arall. Mae rai nhw frysio a mae rai nhw fynd yn hir. Ac yn awyddus ac yn cael ei yrru nôl chydig lathenni. Mae gynnu nhw'n cawr diaw yn y llinell laen yr eilydd. Fe Bale yn mynd agos eto. Dyma ni un cyfle. Smith ar ei droed chwith. Fyny tuag at y ddau eilydd. Marsh Hughes a diaw. Mae gan Bradley. Mae o'n di gadw'r meddiant yn dydi. Tackle Gardner, tackle gadarn Macready. Oedd y dackle honna gan Downs yn un galed. Mae'r Bale mewn i'r cwrdd Cosby. Mae'n gan sefyll. Mae'r Llynman di codi. Maen nhw'n bytheirio a di'r cradur yma ddim wedi cyffwrdd y Bale. Ond, ie. Can sefyll. Cyfle di mynd. A cawl mawr ar y postyn bellach. Bod yn deg, diog di hynna. Ddim yn edrych ar draws y llinell amddiffyn. O ddim rhaid yma. Redag i fewn i'r safle. Lle oedd o'n can sefyll. Harry Thomas, a'i fo, sy'n cael cic ola'r gêm. Ie wir, mae Caernarfon yn cael ei buddigoliaeth. Mae Tyngedw yn ei dwylo i hunain. Maen nhw'n mynd i'r gêm ola cyn yr holl. A mae fyny fy nhw nawr, ydyn nhw'n mynd i orffen yn y 6 uchaf. Y dorf anferth a'r rheolwr ar ben i digon. 2 gol yn ei rhoi nhw'n gyfforddus, un gan Mark Williams ac un wedyn gan Zach Clark. Ond yna, cic gryf gan gapten yr ymwelwyr Thomas Macready yn rhoi gobaith i Bae Colwyn. Malcolm Allen, pa mor arwydd o caol all y canlyniad yma fod yn rheigl y tymor? Wel, yn anferth oherwydd y buddigoliaeth y peth cyntaf 3 pwynt yn ôl. Mae'n denu llun mewn 7. Felly yn y cwestiynau yn cael ei gofyn amdan Caernarfon. Mae'n rhaid i mynd allan yna cael ei ysbrydoli o beth ddigwyddodd ddoe efo'r gêm gyfartal fo Hillford yn Aberystwyth. A maen nhw wedi profi pwynt. Curo gartra. Ond am y 6ad. Am y 5 tro tymor hyn. Felly, ia heddiannol, ond wan. Mae eisiau adeiladu'r hynna, erwydd dim drosodd eto. Y sgôr terfynol yma, Caernarfon 2, Bae Colwyn 1, gadwch chi fynd lawr at Nicky John. Wel, Fish, nathon ni drafod cyn y gêm pwysigrwydd cadwch tynged yn dwylo chi'ch hunan. Da chi wedi wneud hynny pnawn yma. Pa mor hapus wyt ti efo'r canlyniad, ond hefyd y perfformiad ail hanner na? Ia, proud, dwi'n meddwl, di'r gair gyntaf. O'r ogyd ei bob dim allan o, mae cae ma'n drwm, ia. Ac oeddech chi'n gweld o'n diwedd y fanna, oedden nhw just ar ei gliniau ond dal i roi bob dim i'r badge. Mond yna da ni'n ofyn, ond mae'n rhoi'r opportunity ni wan i fynd ymlaen i Cardiff Met efo bob dim i chwarae am a trio mynd i'r 6 uchaf yna. Ie, mae'r 6 uchaf yna gam yn agosach. Beth am y 2 gol? Beth am hefyd perfformiad y gol geidwad sydd yn fachgan mor ifanc ond yn creu gymaint o argraff? Yndi, mae'n datblygu bob wsos a dwi'n meddwl na bob un gêm mae'n chwarae, mae'n cael yr experience na a mae'n just yn gwella a sgynna byd o'n cymwyaeth yn wedi.
Un gêm fach arall i fynd rwan, pa mor hyderus wyt ti yn dy chwaraewyr? Dwi'n hyderus, dwi'n hyd y droi yna. Dyna di beth mwyaf, dwi'n siarad deithio nhw, dydyn nhw'n sylweddoli faint o dda dyn nhw weithiau. O'r mae'n rhaid ni cadw fynd dan ni'n dynnu dy byd eto. Nawn ni'n joio heddiw. Ond allan ni jyst neud siŵr o'n bod ni'n ffocysio neu bob dim ar y cae ymarfer neu siŵr bod nhw'n cael yn met. O ffyrst, da chi'n cael gorffan y flwyddyn hefo bang, llongyfarchiadau mawr, da ti'n joio'r un yma. Diolch. Maen nhw'n hapus, dyma pam, maen nhw'n ôl. Yn yr hanner uchan o disgyn allan ddoi, y pwynt na i Hwlffordd yn Aberystwyth, yn teimlo'n gostus, felly edrych yn fwy costus nawr, Caernarfon yn chweched. Y fantes gyda nhw, mae Pen y Bont yn chwarae Pontypridd yn hwyrach. Ond gyda Caernarfon yn teithio i'r brifddinas penwythnos nesaf. Maen nhw'n gwybod beth sydd angen wneud. Chofyd, ydych chi'n cael mwy o ymateb. Nôl yn ni at Nicky. Well, I've got two happy men with me here, two happy goal scorers, an electric atmosphere, I must say. Mark, how relieved were you to get that one in? Very relieved. I mean, it was difficult. I think first off we dominated, but when you don't get that goal, you almost think, is it going to come back to haunt us? So to get that goal in front of the Army, first actually at the Oval for Caernarfon, I was delighted. And once Zach's went in, I thought, you know, it'd be comfortable. Obviously, we don't do things easy, so it was a holding on at the end, but the lads worked so hard and, you know, delighted to get over the line. Zach, how much of a relief was it to get that second in, and you know, how important was it to make sure that you put the game to bed when you could? Yeah, well, to be fair, I don't think we put the game to bed enough. Like Willow said, we had a few chances in the first half where we could have done a bit better. But yeah, once I got that second goal, you know, I feel like everyone relaxed a bit, everyone started playing a bit more like calm football, and yeah, I think it was only a matter of time then. Of course, it all goes down to the last game now, but crucially, Mark, it's in your hands. It's in our hands, and we knew that coming into today. Obviously, the results yesterday went our way, so we had to do the job today. We've done that, but you know, we know in 2 weeks' time we've got a huge match against Cardiff Met, and we have to put in another performance like today. So we're excited for it, and hopefully we can just get in that top six. Yeah, 2023 put to bed nicely. Llongyfarchiadau mawr, many congratulations. Diolch, thank you. Thank you guys. Ai tynged, yn ei dwylo ei hunain ar yr egwyl, o'n i yn poeni, oedd hi'n ddisgwr, oedd hi ddim yn gwych. Ail hanner tipyn gwell, goliau, dyna ni eisiau, dyna'r Caernarfon eisiau, dych chi'n ei weld nhw fan hyn. Ie, ddim gêm hollol wahanol. Hollol wahanol. I ddweud y gwir, 5 munud cyntaf ail hanner ddim yn gret, ond wedyn nath yna rhywbeth ddigwydd, ond yna rhyw spark yn y gêm. A ti jyst yn gweld yma, mae Caernarfon, os o'na un tîm yn yr hanner cyntaf yn edrych yn fwy bygythiol, nhw oedd y tîm yna, ac y bas yna gan gosit, dyna yn amlwg nath greu y gol, ond neb yn ei disgwyl i. Ar ei droed chwith yma yna, rhoi dim yn ardal o bosib, oedd yn chwilio am Davies, ond dyna fo, non i falsio nad oedd o, a bod wedi gweld yr hediad gan Mark Williams sydd yn chwarae rôl wahanol i Caernarfon. Mae'n angori'n ganol cae, ond mae wedi cael gyrfa yn y byd pêl-droed fel ymosodwr, fel dyn efo llygad am gol, a dyna'n union oedd gan efo yma. A dwi'n sôn gymaint am y golgeidwad ifanc i Caernarfon, 16 oed, Harry Thomas. Mae fe gyda Nicky John nawr. O Harry, maen nhw'n dal i ganu dy enw di yn y dorf tu ôl i ni fan hyn. Nid llawer y chwaraewyr 16 mlwydd oed sy'n gallu dweud bod nhw'n cael y fath o brofiad o ti ar hyn o bryd. Faint o ti'n mwynhau? Dwi'n mwynhau yn do. Mae fans yn cael enw fi on, so teimlo bod fi wedi cael reputation bach da yma, chwarae'n dda yn y pan dwi wedi bod yn chwarae, felly ia, teimlo da. Mae rhaid i fi ofyn i ti am yr arbediad na nes ti ar ddechrau'r ail hanner. Heb hynny, sydd wedi gallu bod yn gêm bach wahanol? Wel, o'n i'n gweld o'n dod, a o'n i'n meddwl bod o'n di basio i, so nes i stepio ymlaen, felly o'n i'n meddwl bod o'n di sgorio, ond nes i weld o'n dod fflio drosodd, tipio dros y bar. A faint o ti'n mwynhau chwarae hefo'r criw yma o chwaraewyr? Maen nhw'n dipyn hyn at ti, ond ti weld fel wyt ti wedi chwarae yma ers blynyddoedd? Mae'n hogia dda fe fi ers dechrau, lle treinio, dyn nhw'n tynnu gael joc, cael laff am hogiad gymryd fewn o dda, so diolch i nhw, rili. Wel, llongyfarchiadau mawr i ti ar y canlyniad na pnawn yma a'r perfformiad hefyd. Diolch. Ie, diddorol, just yn fyr, o ti'n cofio fod na'n 16 oed, fe mewn i dîm o ddynion hun, mae fe'n cael yr un profiad, sef beth yw e? Mae o'n wahanol i'r ysgol, ond ti'n gwybod be, fydd o wrth i fod yn cael y profiad na, mae yna gymeriadau yn y stafell newid dwi'n siŵr, ond wedyn ti'n gorfod profi pan bo chdi yn y tîm, a dyna'n union nath o heddiw chwarae teg iddo efo'i berfformiad personol o. Ie, chi'n dysgu llawer mewn sefyllfa fel yna. Yr ail gol, dych chi'n ei weld honna cyn fforfelio chi. Ie, a werth i gweld, ac Bae Colwyn yn ôl mewn iddi. Chi'n teimlo mae Caernarfon oedd yn heiddi hon? O'na fylchan dechrau ac yr ifyniad, Sean Bradley yn dechrau ffeindio nhw, a wedyn i baso
tuag at Clark wedyn. O gan efo opsiwn yn y Cwrt Cosby, ond ti'n gwybod be, nath o'n sbio fyny unwaith. Dim ond un peth oedd yn ei feddwl, o mynd am y gol, a ma na chydig bach o lwc, y gwiriad oedd i ar Sam Hart, ia. Ond Bradley, Malks di roi ser yn y gêm i gosit, a mae'n hawdd i gallu bod yn Sean Bradley hefyd, oedd yn gret. A wedyn Clark ar ymosodwr, dim i gêm oraf o, ond dim ots o gwbl, a hwn wrth i fodd. Am ddathliad, a mynd draw, mi weld i ffrindiau, be nes ti dros y penwthnos? O, dim llawer, jyst chwarae gêm fach o bêl-droed, felly a dyna ni am flwyddyn yma, dyna ni, flwyddyn newydd dda, Owain. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni drwy gydol y flwyddyn, beth sy'n braf yn y byd bêl-droed yw diwedd flwyddyn ddim yn golygu llawer, achos mae'r tymor yn fforhau, a ni'n ôl di Sul nesa, Wrexham yng Nghwpan Lloegr yn yr Ymwythig. Mae'n fyw ar S4C, ni'n edrych ymlaen yn fawr at honna, fel arfer. Diolch yn fawr iawn am eich cwmni, wel ni'n chi yn bo hir, tara, flwyddyn newydd dda. Flwyddyn newydd dda.